le nei ua tātou whengai foi le nei aso. Ina ua pule alofa le atua i loutou soifua. Ia mase ola vai foi o le nei au unanga. Tau mwhai atu pea le tautua masani a lo whare walesi o si whonga le tai au fau le nei aso. Ia marana porkalame o le saafi o le Fai'oa. Stemila mua. Ia ona o tātou whaia leo nisi upu. Ma nisi tala. Ia tātou atu mua le tua e whafo ilo na vi inga. Ua ia lawe ina. Lo wa lo whaiva sa mua i le nei aso. Ia mai ita ina mai fo i mātou. I le file mu. Ia i te tonu o le poto au tu o whasala launga le nei. O nanga si ufonga le tai au fau. Ilo nā lofa ma lo nanga le lei. Ia. O vaenga umaia tātou te mawhau pia le lofa o le atua. Te tawa i lama ia i tātou ona o tātou whawhitaia pia o ia e le au noa. Whai se tātou lotu, ia ono tātou whai me whasolo ai lea. Taitaina na tātou whenga lotu se te talo. Tātou wifo ma te talo i le tua. Lo mātou atua pa iai. Pa ia sili lama lau fio i lungana a toa malalo nei. Wa wale ai lava se tasi e tua e ono. Vivi iai o mātou tangata. Ele ai fo i se tasi lava a tua. E whaasili ina e o mātou loto, ua nā o lau a fio lava. O le atua o le ola, o le atua e whaamavau lava, o le atua na whaia mea uma na e whinangalo iai. O e sila ane ua le lei, o na whatumawina i lava lea o mea uma o le fuafuanga i au ngā luenga mamana, ma lou lava ta mai, ma lou poto sili ese.
O le whamanu mo le whanetanga ia te oe le li ie. Mātou te vivi ai I la ufio. A o mātou loto e whaafitaia oe le te mai wa awali tia lava singa sa whengai ma lau whanau le nei aso. O le usua I atu I whiau mga luenga e pe o na masani ai mo le toe taliu mai. Au noa mo ni pōpua ngā ua na whatasi ma leo ina e la ufio o mātou wola O le malosi la le mawhau ma la le tino le li ie na whataunu ina ai ngā luenga ma whaiva ese le li ie sa ngā lue ina I mātou Whaaftai ua o mea lofa lava ia la ufio e le ma vai lea I lo mātou wola. Mātou whaaftai le li ie ina ua e fina ngalo ma to pule pea la ufio e ala I lo mātou wola. E ui lava ina tau teva lo mātou wola whaleanganga ma le whatuatua I la ufio. Pe tai le li ie le li liu ese o fufonga lofa ia I mātou. Mātou whaaftai le li ie na wa onga ua. Mawai I mātou le talamoni I la ufio le li ie na wa oina ai I mātou e keriso Yesu. Lana whiau whaaola le li ie ai meise ai o mea umalama ua ia whaataitaina mo I mātou. Le nei ua o mātou ngā lue ina le li ie tusa mo lo mātou I loa ma le malama I le tāua o lana misiona tā lai e pe ona e awina mai ai lo walo keriso. Whaaftai ona o le whaola tangalea na e lawe ina ai mātou ma e toi whaatutu mai ai o mātou tangata mai le angasana. Ua ia a maia le taulanga tongi ola ia I mātou le li e ala ilona maliu ti ngā I le sa tauru. Ia whaftai le tamai a wawa ato toa mea umana e finangalo iai na ala mai ai a keriso ina ua toe tū mānu malo mai. Ai mai se ai o le toia Fai'oa I le langi ma o mātou whaatalitali le li I le anganga pa ia. E pe ona polo ina ai mātou maa o ina ai mātou. Whaaftai ina ua e ono sai pea I o mātou o langa whemomo wai I lumo o le sila whanga mamana a lau fio. E ui lava ina o mātou tau ina lau suafa le li I taime mātou te whenga iai ma le pa ia o lau fio. Ai ati lau sila whanga I le mamau ese o mātou loto. O lea vea lava lea ma tō ngā I lumo lau fio o wai te whaamangaloina I mātou ma e whaangalongaloina o mātou leanga maanga sala whaaftai. Ia le tamai o mātou tuu I lau fio. A mātou ngā luenga I le tau whaaiu I unga o le nei aso. Mai se lau fo I le li I le tu inatu I ato oe. I la mātou te talo, whaaololo maau I lau fio. Ina ia e la vea ina o mātou wola. E le ngata o mātou wola I la le tino I whaamai e pēsi ai I mātou. Ia o ngase ma mai o mātou anganga le li e. Mātou tu ina atu pe I la te oele ina ia e lofangia. Ma ia e whaaololo ina. Mātou te talo le li e. Ona ua e sila fia to tu ngā o lo I lo mātou o tunu I Samoa. Mātou momoli atu I lau fio e o lo tu maupea I le loto maa ma le whaamau o lulunga. O lātou fūli tua le li I lau fio ina ua fia maua pea I lātou mea ila ma tamau a inga. Ai mese o vi inga whaale lalolangi nei. O lātou tau ma whai e Fai'oa ai, ma malu, ma mea umana e whoa I mai, ua o lātou whaitawina, ua te tau o na o lātou vi I ai, ona fua o a lātou ngā luenga. Mātou te talo le li e, wha mole se ia e lawe ina lo mātou tunu
ma ia loto maa, ma ia loto o fia Fai'oa le pule a la o fio i mea umana e foa i o tangata. Talo ina ia e lave ina lo mātua tunu o mai ia to tunga. E mese le li ia o mātua tua tu pea i la o fio. Ina ia e ao au ina pea loto e o lo wha mau lulunga ma fia Fai'oa le pule. Ina ia wha mau la luina o e la tau o la tau o la wha mau lulunga. Ma ia mātua tau i la o fio. Ia i loa o nā awa i luma o la o fio le tamai mea se o la tau whai. Wha mole mole. Se ia e wha sauina ai lo mātua tunu. Mai mea e leanga o lo la tau pule pule iai. Mātua tu ina tu i la o fio. Le tuaia o mātua wola i le whianga iai ma le wha mai le lalolangi atoa. E wilawa ina ua mai ao no tong fitia i mātou i vai la au a fola mai e ono saunga li muai i mātou. Ia e ao na o mātou tapa tupea i la ua fio. O e te sila fia mea umalawa e o i o mātou loto ma mea lilo uma e fau ma foina e tangata. Tu ina atu le mātou te talo ina ia. Mabe mai se aso le li e le petia ai nei whaamai. Mai e toi fo i ai le lalolangi ilo na saonga le mu. Ma le ola fia e peo na e fau ina ai. Le li e. Mātou tu ina atu e o mawhitia. E mese o e o whano noa. A venga mamafa fo i o mātou loto ma manatu taito tasi. Le atua whaamole mole. Se ia e tineia fevesia inga i o mātou loto manisi usua tangata. Ia vea, awane a vea mātou fevesia inga le li e muta ai lo mātou tau mawhai atu whatutua. Ina ia o mātou au ngā mo lau fio mo lau tala lelei. Whamangalo i mātou i meu a leu ma se ai le li lo tātou parewhenga iai. Lo whama ia e ao ina i mātou. Ina i o mātou walo lo fatu. E peo na e alofa mai mo i mātou. O le nāla mātou te talo ma leo lenga le li e. Patasi ai mana tunga lilo i te tonu o mātou loto o malaba. Mea o mamafa i le tangata lama ia. Tu ina atu pea i ato oi. Ina ia whaia pea i ai lo finangalo ma ia e sila alofa mai. Ono i sule li i male whaaola wala atu ai la mātou te talo. Amen. Ma
whatonu nei le tūlai lima e le teimi wha Pasifika le nei tūlangi o California i saute o loo mātu ngā lulue tuai e le ai o Long Beach. Ia o le amataina foi lea o le tautua le siufonga le tai o fo mo lo tō pa ia sa moa e le nei aso e alo maia au tau ona le nei o loo ngā lue ina ma tautua ina lo tō pa ia. Ia, o le whionga le whatonu, le lo tai le soa, le sunga leo a o ia tu le epa soa, whaaftei soa, ia maa unei o soi fuina, o le an tātou mafuta atu, le nei whai tu la, ia una tātou tau mawai ai lea i sei tu la, o le poa na nei. Whawhiloa im whatalo whātu sa moa e loutou pa ia ma loutou mamalu, i ele manatu, maa walunga, le anga le lei ma le lofa o le tua, taita ina file mū loutou soi fua, i le amatanga fo i o Fai'oa mga luenga o le nei vai aso, e le nei tūlangi ma le nei atunu o Amerika o lo mātu ngā lulue tuai, e le manatu ua Aulia e New Zealand ma Australia ma Samoa, ia le aso lua, ia whawhelo ia tuai loutou, pa ia ma loutou mamalu e tenane fo i o wōm pa anga masani a le nei a unanga mafuta mai le aso ma le aso e tenane ia o le lango malosi mai pea e le tautua al siufonga o le tai au fau. Ia o le anga le lei o le tua pea o nau tautou mori mawina i le aso ma le aso ana le se noa lava lona alofa ia po o ata whasaina lo tau soifua ma le mātou ola ia e te nane fo i o le malanga le moli ma le oti ia e tū mau pea e lei loa i tātou le teimi e sawai e moni e lava upu ia fatu saina la vai le saura nga oi le pou liuli ma le pongi sa o le pou. E pita iane ia ua alo faina pea lo tau soifua ma i mātou foi e le tua ia ua tātou whetapa ia i lona nga le leima le mātango fio lona lofa. Tā whatolu te tele o pa ia ma whainga o lo tātou tunu ia na ona o mātou whatu lou i sām whainga ia ma o mātou whawhelo e tue le nganga whaaloalo ia i vaenga umalava tā lofa lava. Ia, o le tātou whiangai fwoi ma le porkalame o le saafi o le Fai'oa. Ia po le tā whatolu au nanga e pia o na whaamanatu o te pēi lea taimi ma lea taimi. Tā whatolu le nā o le au nanga le siufonga o le tai au faulu. Lo mātou ngā lue whatasia tuai manisia o auna le tua, o lo lātou tango fia pēa, ma tā upwhale nganga e ala i le soina o le tuspa ia, whatasia ai ma pahenga o whawhia fianga, i nisi fo i o tamaitai o lo mātou ngā lue whatasi nei, te nane whai o porkalame whale anga nuu, ia o lo o utautua ina tuai lo tō mamalu Samoa. Tātou porkalame la na u tā ua le saafi le Fai'oa. Isi o tātou toe iloina tātou tū ma tātou wanga. Ia e mese foi o le matawina i nei ona pō ia i tele o swinga. Ma maufengi ese o whatino ai a tātou ma tā nganu sa tiu ma malu ai i taimi o mawai. Ia, whawhelo e atu i le pa ia o le le tunu o wo fo i mapaanga o fantasy mai fa le tua ia soli ulale ta lofa ma lo lava i lo faiva ta pua i le aso ma le aso le au nanga le tatu le tio nei pa pe fo on fa fe lo ia tu i le fantasy mai o mai ta ia tio swalka ia lo mafuta mai me le pone i Australia to mai ta ia tu pou mo he fo lau mau manuma ia o lo whawhelo i mai, whawhtei lama tupou, ma lor so i fua Manuia, ia, vi ia lea tua o nao lo so i fua, ia, ua tātou mafutai le nei aso. Lenga te lea o le sunga le prestene, o le Fast Supporter Group i le Aio Utah, le sunga i aso e pasi, ia o lo whatasi mai, tā lo whalawa so e pasi, ma lor so i fua Manuia. Kim Mills ma maia, tā lo whalawa Kim, alo se fo Manuia ia e lenga te lea o le whawhelo ia tu ia sili vale tuatanga loa e whape fo ia so to finile a Helen alo ulunga ono lo mafuta mai Tacoma Washington talo whalawa Helen malo whaftai whatis mai
fotu sue talofa ma lo lava so fo Manuia o auto saunoanga fa Fai'oa im fa talofa mai ia mo le toile nga fa tai ma to te fa pa ia te fo ile nga le tasi ile nga fa alo awalo to fa tasi mai e foi o mai moina le ni o nanga le YouTube talofa lava ma lo so fo Manuia ta atu le pese le nei fa lau tele ai pesa ma to fa Fai'oa ia tu ia ma alo lo fa to ai mo lo to fa tasi mai Aole ama kongo le kako kai au pesisi le fai le ngeu ma vaonga ma kou sui ai mai. A mawai le lupe ma le upenga o le a fasa so. E wa usi la ua le fasa so. Kulai se Samoa e la ua la ngā upu. E mamai le taba e yona fulu. E amatua e se pautuanga. Tau fi maulau anga nuu. A tau nuu ni malo. Le au manga wa tau faimio. Ali itai a ole nuu. E topu le matai ma le aba e Sanga ia nei le teine tau sela Faali le tomai I le palunga o le ava O ngai o inga ia mataina Awale vanei sasi o lima A Fai'oa usi Le tufa avana se faasoaina ua mako le ua kongo ma kiwa le fau ma pau le lau. O le ama moku le ua ko. Le ava e sili ona taua I le anganu Pe a alu o se usu O se matamalana ava e Ai a te ale inati Le au manga ia whaanati nati Au le taupo I le tanoa awane I sasi Le palo abai e popoto ai uma o tamaitai Le fola aba Ia e mana tua Inati o le tanoa Ia te amua O oi o le la atasi Papea male lupesina O aba o ipu E ipu ia o fetalainga Samoa e la ua la ngā upu E mamai le taba e yona fulu E amatua e se pautuanga Tau fi maulau anga nuu A tau nuu ni malo Le au manga wa tau faimio Ali itai a ole nuu E topu le matai ma le ava e o le Pacific Soul ma lana fa Fai'oa I le na e ala I pe senga e pe ona o to fa fonga mai ai tu le mai tatu taimi to los fulman tasi minute ona ta leo le tu la e ono e fa Fai'oa ia tu ia fili wa I Crichton tu mui tala falava ma futa mai Melbourne ma lo so fo Manuia ia I le ngatele o le Stasi fo o tau sala ma sani o le ni o nanga te mai ta ia ana kosi talo falava ana ma lo so fua fa tai le fa Fai'oa I mai o le lava ua e fa sopolia vaenga uma o le sau fa inga si fonga le tai fo e ala I lau sau noanga fa talo fa mai ma lo lava fa aftai tele lava ma lo fo le ngā lue le ni aso e le manatu a mata fo I ona ma fau po le ase tau mawhatanga manongi o le awauli o le nei aso I lo tau tulangi a ana ia aloa neia ala wana ni tau mafa Suasua o le a whenga ia I le nei aso
Ona ngalo faselotu ia ona sosolo I luma halulwa. Pape fa ona fa felo e atu le fatismal sunga ya le atawa e te wati fua. Ma lo so fu manuia ali atawa ia po a mai o tatu motu le nei vai tau le soifuanga. Ai whaftai o le ma watu I o lo i se sui o le tatu motu la poto I tutono o le tatu maftanga ele nei aso. Alo fatele atu le atu. Tūlanga e peo na iai fuanga le o nanga si fuanga le tai au fau le nei aso ia o lo o tu mau peo na iai sui o le whaalaptonga po le vaenga whaupwhai a le whatutua I le tua sa mo o tase whatal noi nei le mai aso ma le mai aso si o tātou wa ili mai ai ia le anga whaisima mao mai o I mātou I America nei o vaenga foi e pe o nā lia li mai lungo le Facebook ia tainane le a iasa I longa o ni me live sa o mai tō lau wa pinga a maenga whaupwhai ia ona ia leo se manatu foi leo wa ato toa ona manino iai ma ia se tali tonunga le nei au unanga ia le tele au me o lo pisa o ai tangata I lunga le Facebook ia e whale ato to telefo i se tali tonunga le nei taimi ona ia leo le manatu ia o le whiangai tātou ma nisi fo I o malo e whataltan noi na le nea fiafi I le porkalami le sifonga le tai au ia ma o le itu la e fitu le nei ai ia I po o le tā le nā o le tolu I Samoa ia o le whiangai e fo I whataltan noanga e pe una iai I le vaiaso ma le vaiaso o le ua mafta mai se uso le whianga a Samoa daua motu sa vai nai a fruen mafuta mai au kilani New Zealand ia malo la van faaudi alo nga dulu ele nei aso daua faftai o le mata watu lo manuia ia alo fatele atu o tūlanga e peo tal noina por kalami al sa fiel Fai'oa I nai taimi o mamai atu ia pele I mai ale leon na fatino ia mamai ona fatal tan noina ono nisi fo io tutuangia I fatano a inga mai la tau Samoa ia peo lo te pele fesili le na po le asa sila fia I ni a fianga o tātou tū ma tātou wanga ona o le polo kiki o lo ali mai lo tātou o tino ule nei vai tau. Le asa sila fia ia fianga o tū manga pe fia foi se mātau I ai. Ia o tātou mta upua whape. Ia le se manatu e whau mālo le si ufonga le tai a whau. Ina ia ta ina o tō whinangalo I sa mātou tau mawhai atu. E pe o le winga o, ia na o na mātou wha ma ite atu se mata upu. Ia e mana ia le tātou whautele. Se wha soai. Ia o na manino ia le o vaenga e pe o ta oto ai le nei vai tau masuinga te tele o a tātou ma tā nganu e pe o na iai. Ai lenga teilea. O le malosi o le ali le mai o le polo kiki uli patoi le tātou tunu. Tulau ar wha whonganga. Ale atunu aua o avatuina ia opo e tau whaatusa iai ia le matua I a whaina ia ma le leo na whaafoina e lo tai sa tūla I mail taimi o mamai o le tātou whainga malo ia le porkiki e mamā le porkiki pe a ta alo mamā ai a fia I loa mani tūlanga ele lea ma nisi o tūlanga le manuia. Ia na uri pato I lolea. Ua le. Ia e pia o le manatu e au fwoi ona o tātou toi lafo I ai ni manatu I lea mata upu. Ia ai le I o mai le taimi whaatulanga ina ia ma whaataluanga fwoi ma sui mai Samoa.
tātātu pena e tātou pese au whai pesu i whilo ia e whaanofongofia i fo i o tō whinangalo i nei vaenga o le aso. Paia i le foe mapu i le tō Sa noa lau whaalongolongo E tāliu ai popo e o le loto Sata i ala loona o a uma o E tangi talo sanga ni manu o toto Wa whatu ati sa moa mo wha moe moe Tūmua mapule hono i sa la Isanga i mai, ba o whono ti mai, nga i le tai, tātou sa pasa pai, wha a whea mai nga taulangi, e lau wha a tau tai, la au le male wha a sa te tula i mai, la au le male wha a sa te tula i mai. Sia lo o tau whina ngalo se manu lau ti I le loto mawalalo se I tā pena sa moa moa tae ao Whaafea ngai ngā o le tāla lele Ua lua funga I mana tu lele Ua manino ai mata o toa tau tau lele Tumua mapule ono isa la whai Se isanga I mai, ba o whono ti mai, nga I le tai, tātou sa pasa pai, wha a whea mai ngā taulangi, I lau wha a tau tai, la au le male wha a sa te tula I mai. La au le male wha a sa te tula I mai. La auli ale mali e tofa afetai Pauli wein ono fiti vai Loto ono sai I la fonga maupu fai fai Lato mau sale I vai A toa pule ono salafa Le fa a vai le asa vai I sa masani ai Tumua mapule ono I salafai Se isanga I mai Ba o whono ti mai Nga I le tai Tātou sa pasa pai Wha a whea mai ngā taulangi I lau wha a tau tai La au le male wha a sa te tula I mai La au le male wha a sa te tula I mai Mua ia mua o ele I fuli whao Le sasa e whau au whau po O I talo whale fili ele I manofo Na lutia fo I ipua male malana Ele I vai pe fuli tua tama Lele ua fui fui wha atasi maale ama Sala fai e tula ia ta Ofi maulo tofi ne I Fai'oa Lo matu pala pala lea Mai lea tua Ule
Waufia manua tato manatu le ai ata taua se e fatuanga. Suinga wai ai wapu kole male o si o fatu. Faasati tautuana mea sina ia Samoa. Maua aile toto alanga maile pala pala. Tumua mapule ono isa la fai. Se isa na imai. Maa o fono te mai na ile tai. Tato sa pasa vai. Fa a fea mainga taulangi. E lau fa a tau tai. Na aule male fa a sa te tula imai. Na aule male fa a sa te tula imai. Hey! Mali e toa ua malo tau, malo finau. Le sa o fa a pita ua hawhia mai, waule ina ilau. SNDP tumua mapule, watasi ole au tau. Samoa Fest male tau, tuma lango lua tau au. Samoa ua tasi atua tupe ile lau lau. Se e aneloa, nana talanga atua. Se e tau te ipalanga ama, ua fisila faitama. Sa tau mate ile ete, petua mania. Se melelei o soa fantasia vi ia ile tama. Se melelei o soa fantasia vi ia ile tama. Ia, malo le sau noa, malo le sa. Fa'afelo ia tu fatis mai o mai tu moe ale talo fanapa malo soifua Manuia. O leo tula mai tatu temi toi fitu minute ona tā leo le tula e ono. Si fonga mātanga fio le presidente o le Fast Supporter Group i Utah le sunga ia su e pasi toma. Ia malana whaafiafianga le nā ia na whaafia ina ai lau tau whaafonga anga Samoa. Malo lava le fatu su e pasi mātanga fio le fatunga. Ia e pe ona ia ile nei aso o le matango fio wa to inga fatunga ia po ia le kanga faali i le avai le tai au e ka mai lo ka mai e ke ia o koe ave mafo fonga ia han fa pe o ko mai hani io e se sivala ia ua uma popo Manuia ua fai nei le whaafiafianga so e pasi. Aua matala noa ma le sunga e atu lepa. O le me whaosofia i o langona mo manatu. O vai atu lepa. Ai mu iar kakaleo so e pasi o le manatua umana i fati tuai ia. Toi la langa mai. Wa le mongi ia ukaku mangalongi mo ia ka kopo a upumoni sa tato whanongo i nei fati au tato witima. Ia ole nei au toi whafangu mai il sunga ia so e pasi. Malo le whaftai le fatu. Mātango fie le tau mwhainga. E whawhelo e atu ia tau mawhai se leni. O lo whatasi mai sini Australia. Malo lama le soifua Manuia tau mawhai. E pia ona fola atu taimi o mamai. Ia lela ua mau mai ia e sunga le whaatonu. Ia o le fionga ia bui. Ia o le a tātou whaatasil nea whiawhise o tātou taltanoa. Ia po anisi tūlanga o aliali mai tā penpenanga fo i le tātou ainga le vaenga whaupwhai. Ia a o whenga iai fo i ma le tau whaasa o sa o ina o mea pi o male le tonu o lo whawhau pea ia la tau sa vea matai taimi o mamai. Ia ai o le tāla o le tūla e fitu.
ia i le nei tūlangi, ia o le a whatasi mai e le fionga ia bui, se inga folaba, masina mua. Ia mo nisi fo i o vaenga iao na manino iai tātou whalongo, marau tau whafonga. Ia is whataltanuanga le nei taimi. Toi whawheiloa i mwhatalo whatulpa i o le atunu o lo mai mua mai, mwhafonga mai i lunga o le YouTube. Ia te nane fo i lantou o lo o mafta mai le Facebook live i le nei vaenga o le aso. Ia. O le sunga ia whawheau, ia o lo o mafta mai me le pone Australia. Whawhtai. Te tele lamba i ia vaenga e pi o na mawatu. Mone lea ana, e oe, po lea lamba loka ai na iai le tae au ina ua, ai mai le whawhine fua mua pele ki whasi. Ka mai loka mai, sole, pe ia ala ua koe whasanga le ki poki koko ia so ia, ai malo whawhtai. O tūlanga e pe o na iai, le saafia le Fai'oa malana toe tilo i tūlanga ia. Pei fo o na matu ina mai sau tō whāma se whaau tautanga. Ia, pola sa sau tō mātau i tū maanga la tātou anganu. E mea e wau tau sila fia ua whaamale peina talu le polo kiki o loo iai. O tūlangana e te tauaona o tātou mata i tūina le lei taurumanga o loo iai le soifua e lo tātou tenu. Le anga e a manatu iai le ese o le nei whainga pālota nei lo taimi ua mawai. Ia ona manino alea. O Samoa atoa uma ua o ia langona manatu i le nei whainga pālota. O ne sila fo'i ua tau ave whaatasi le fia ma le whanua noa i lea taimi ma lea taimi. Ia o ne si awa na o le fia ala ua iai. Ia o tūlanga lana e te taua iao na tupu se langona. Ma whapeane ua te tau na whaisau tala. Awane i tau fia langona. Awa te tau au na o na ali ma whaaleo se manatu. Ia le whapea mai ia le whina ngalo tio suaka. Ua fola mai ai le tamali i ma le tūwhanua. Ia, ioe, o winga ai o talepeina le vano no fuai ma le matongo fia o tātou tū ma tātou wanganu. Tiuli leifi whatai talo whalama ma loso i Manuia tiuli. Ia, ua lo fo iaso o tātou vala. Ia, a le nganga whaaftai le tua, le nei Manuia so i Manuia i te oile mawhine. Ai whaaftai le whaatasi mai. Ia, o tūlanga nai pi o na tau wha i lātou tātou mta upule ne iaso. Ia, tātou te whale ina whaatasi ai ia maenga po alameni mai panoa o loo e eli mai ai ia winga ia o telepeina a tātou tūma a tātou wanganu. Ia e mole te pēr whawhiwhianga walau tō whita whawhongwhong. Sa
malie, manuia le fatu. Ia. Malo lava le sau noa, malo fo le whaafonga, malo le sila. Iwe. Ta fo e whaafowina ti korea tui masebe, talo lava. Malo se fo munia whaaftitene lava i le whaafeilua i mai, whaamanuianga, e pe ona momoli mai fo i le pai o le atunu i le nei taimi, o le tautua al siufonga le tai fo awa loto pai sa molo mafuta mai. O le ua te anele tu lai ono e minute whae pia ona whangai natu o le tu lai fitu, ia, o le atato mafuta e male fionga ia vui masina mua, se inga fo lava. Tu sai foi o nisi o vaenga e te tau aona o tato manino iai, a o tato tali pea, ia po feo le a fai iai, ia le sapasui o lo saveu pea al kako wakunguma, i la to o lo fatinoina, ia le liwinga le amia kongo le kua, e kusai o whenga palokang se mai kungi, i o po feo le atua iai, a feo le ao iai. Helen tau vao ta lofa, ma lolso i fua manuia, e le ngatai leo, te mai ta ia Tessa Fraser. Ia, o lo fa pia mai, ta mai ta ia tau moe. Ia Helen tau vao. Kau moe aku, ai o ka kei, i lo ui o, e talo fai, ia, fa malulu atu, ia pe a fai wa o fafangu i lau malulonga, ia, ai malo leva, ia, ana kose, faturo watu lo topa, ia, ona o se manatu o le a faalu watu, e winga i lau mtapu se foina, ua tatu au sia se fai ngā palota, ua le o iai le a meotonu ma le fa mauni. Sfenga palota ua matautia le whanonoa, ona ua ese whainga o le whatulanga ina o whainga palota a le atunu, ua leva na te tau na whaasolo fuanga whainga malo fau, lea o le fast. Ai ona ua iai winga palapala a le komisina o whainga palota. O le lopo feo iai le whautanga, o tofu lava le aso ma different information, o matua i paso lo te mawhau i nei winga wha maile, tu lau le sao whainga. O nga ua ia tele le former PM i tu unga sa whaia le ofisa o whainga palota. Lo manino lava le tu mai o le fast e tau aweina le whainga malo fau. A tatu tapo ia le result o le court case tomorrow. Iai le tua i le memoni, malo whaaftai le finangalo mātango fia ana. Stai mi foi io na watu leo se wha ale a toa foi ale sa afia le Fai'oa ia tau pi ia mātua i lo finangalo ana. Whawhiloa ia tu ia fau le lisi wau vi mai o zolo whatasi mai. Ia, i oe whapena lava vane le saunuanga Helen. Awe te vave malolo, ia toi ala mai, awe te toi moe. O le a sauvui, ia, whaamatawhia nisi vahenga o whaale tonu, o lo finangalo Helen, whaaftai. Vai siangi, ia po o siangi, ia, o lo whaatasi mai tāno whalava. Whapefo anu whawhelo atu ia Maria Soli, o lo mafuta mai, ia i le ayo keliso i New Zealand, whaaftai tele lava Maria. A o tūlanga nā e pe o na iai foi, ia le tātou whetala noa inga i le saafia le Fai'oa. Ua mafta mai, whetalainga ia tapunu anga vale, ma lor soi fua Manuia tapunu, lorenga lue, ia, whaaftai tele lava i le whaafeilua i mai, ia,
tu sai o le unanga si fonga o le tai fo le nei aso ia Fai'oa ia te fo i se te ile mafuta mai o New Zealand po Australia o lo e out ia tano falava ma lo so fu out ia lo fatele atu i silo mtua lo tomau e tena ne foi o tau o lo fatasina tina tilo mai tole fo dalo falava mafuta mai Brisbane Australia ia o tūlanga ia pe o na mai ana a tātou le liu mai la i le tātou mata upu. O le isi lea tū maleanga tātou o matua i ta lepe la mai tua ngā polkiki lea ana. O le whaaloalo ma le whea matai. O le onga tonu ana po mea umai e pongi sā tātou i ai o le o toe sila fia. O le o toi loa i la tau o loo tau mawhai pe o mia le paua ma le malosi o le whainga maloa le tātou tunu. O le o toi amana ia ma ave e sa la tau whaaloalo. E tau si usi ma tau si ai le vā whialo aloai. Le vā. O solo le falute. Tā whea polu i vai ua malepe le tui veve e le tau singa o le vālea. Ia, e whatano whātu ia tina tilo mai tole a whoa, pa pe whoi mō whate fui maono. Ma lorso i fo Manuia, whaftai le whatasi mai. Io e o tūranga ia. E pau le vaenga na manino le lei saunuanga a le former Prime Minister, le upule o lo whaonga ina mai ana. Po o le tamaro le sa pane mia mō mua. E pau are tūlanga lai mana o mia e le teimile nei e le manatu o lea tangata ia whaaloalo atu pēr tangata ia te ia. Ai manatu ia tō mati e mai pēau ia e lunga ma avatu ia le taulanga whaaloalo lea tangata. Ai ngā le wha mai pai pā pe o le sifi fo i lea. Ai le ai masona toe manatua o ia fo i o le si tangata o le matai o lea tunu. Ele o ia o se sifi, po se koa, po se kupu. Awai, ina ne manatua ne awa pena. Ua ta mamai sa moe ni yaso. Ai le mai loa lava le lau whale ai nā mo le moe noa o le loto le tangata ua tupu maita. Ona te parole e o le sifi e le ilo po fe sulu iai. A le nei a vai tau. Se o te whawhetai a ui e le atua o lo olo pe le fua. I la ngona ma manatu o tangata. Le isi le titi e i foso na loto le fia. E pita iane. O le manatu fo i leo tangata whape mau le taimi. Mau e le ola. Le pule e sea e ni tula fono le asoli. Ai le whaingata. Le whaingata. O wapela e o le tangata le langona ina tūlanga whapea e whaulo na muaulu malo na tino i ni ua mea. Bea. O le ata mai ma le mātai saupa ia o le atua. Na whaia i lama i tātou ina ia tutusa. I lona whatusa pa ia. O lona wingala. E pe iau na iei nei aso. E uia e no o lawe la vea i tu la fono a le atua, ma tu la fono wha le malo, le lalo langi nei. Au o le whasio tangata. Ia e. O le ātātou te manino ai ai. Ua whatu sa ina le whasio tangata lai sa moa e pe iau nei atu no. Ia le me sili au na whaftaia. O nei le o fia mau ina ai le taimi o tangata e whaile a mea. Le ae tāpita po ia ma lango maluina le pea ia ma le nofo tua vai ala i le tali ina o ingo whaamsinonga ma le fifi le mu.
E pela o le manatu le na e whapea tu se manatu le te miu mamai ua. Ata mamai fo tangata e nei vai tau. Lea mana ia winga. O le manatu ina ia avatu uma le wha alo alo i lana. Leanga e namamulu mai ai le nguto le tamalo. Taimi ai na ua uma o na wali ali mai le suinga fau le wa iai ua tutusai ua te ilua sifunu ma le onu. E ni whapea mai leo lana tala i le whatanuanga i le media le atunu. O le taimi ale nei ua te tau na iai se manatu o le isi vaenga i na i whatamali i loa. Ai se manatu la ia na mea se whaale o lona winga e manatu ina i whaalo alo ma watu winga whatamali ia tangata ia te ia e whatamai moa mai vane le whafonga sa mo. Wa wanga nā le tamai moa. E mo ai le iloa po while mea o le la whaalu e ilo na ota. Sala lau solo ale. E whawhelo e te whaatasi mai o kota lupe le pua. Ta alofa lava. Pe fo il tamai ta i whailo tusi o le tau sala fia klopo, tala peli, ta alofa lava, tala malo, so i fua whaftai whaatasi mai. O tūlanga nā, o le whaamale peina nā, o ia fo i tū mamalu o le tātua tunu, talu le polo kiki parapalawa i lo tātua tunu. Ai maise la, ua matua le aise matau i a Yehova le atua na whaia le langi ma le lalolangi. O le matua i matau tia o le mea. Ai a si mau mai ngai kanga e makau kia sole. Wo la tu o maia ia mau o le tuspaia. Suafa o le atua soifua. Me seo i o lo tātou whaolo i Jesu Kiriso. Ia whai matari tā o la tu winga le me ngao i le atunu. O le whaamale peina le nao. Ia, me se foi la tua ia la wali ia e le toe fefefe i le atua. O le vainga i le atunu ulau tele. Wa avea le mana o mea. E le aloha se upu se atata o se la aupe wha la filafia na whai atu se wha amatalanga. Wa avea le manao i oa. Wha amalieina ngō fia i le tō wha ma le wha au tautanga. Pia na o tautala i au nisi au porkalami. Wa le aia se e senga o le watu o le tupe i ato oe. Ma le alu o le tangata le na watu o le i le whale o loa. Wa pe ia le whatauina o la wa ia o le whatauina o le suka ma le whasimoli ma le kalsingi. Ia. Tu loa o lo ngutu ma le afi te tala foi ma le whae tete a wale pa ia o le atunu. Ai le mwhai on toina nā tia upuia. Le anga o le ae manino o le matau o le tūlanga le nā wail tātou atunu. E alanga ne ia sui le waka kaunga sui le malo e alia kulo le maka o le kupe. Oki a koa. Whawhelo ia tui le whatasi mai o fia le lei Althea Neria ia whapewho il sunga a TC Claudio lo mawhata mai. O le taimi vole nei Mr. Clory. Ili tui tau e leanga e pia ole manatu le iai. E manao e vatu ma whaalo alongia lana sunga. Ia a ua whaafio na whaatusa i tātou i manu ta taa. Ia tulaua alo ngutu mo le awhila ngai o lo ia i whaamaumongo ana tautalanga. O whaatusa mai manu le Fai'oa le atunu. O maile o pua le mafua nga foi nga lua i sika mai euskaria ave sa o ia le mea ai pusi maile mapua
Tā le ni waonga e lenga te leo lima lango, longo, tā lo falapa, mālo soi fua manuia. Ana kose, moni le le fitalenga se fuina, ina ua whata ape le paia inga i le tolu nei o masina. Sā le to iei se tofi wha le mia o le tamalo lea. O lono winga. O le ao le malo o tu iei le painga le malo i lalo o le whaavai. O le ao la o le malo ua whai ma kia teikoa. Nā te vaia le malo, ai le isanga pule e sui ai ni whaavai, ua uma o ni whaatatia le whaavai o Samoa. Ai ona o le leanga o le loto o le tamaro leo o tui. Ua lai ona le mau tutu whainga wha porkiki. E le leile porkiki. Ai ua fia i mea leanga ma manatu wha maualunga. Io e moni le leia. No u avatua whoi le vaenga lea ana whaftai o le ua e toe tautalangia le vaenga lea. Leanga o lo ia i le whaavai o le tātou tunu. Wan se ta ape i lo le paia inga i lea taimi on lea taimi. O le ao le malo o tūla i maina te whaatonu tonua ngā luenga wha le malo. Whaatasi e lama tūla whono. E le mawhai o na toi lo tea ni tōwhinga whau te tonu o upu whai o lea tunu. Ai mese ni mi maenga e onoa a fia ai le tupe a lea tunu. Ia a o le ane mea le wei. Ia. E umang whaka apel pare menge ele a tose lua tolu vai aso talo na mai ai fa tau to atu bia ia fa masino fo to tolu le isi ia Eliepa J umanga ia moni le ua musu e alu ese mo le tofi ai fa pea ia e moni le o i tātou te iloa ai, le soifuanga na ola mai e le tangata. Tua inga soifuanga foi le o le ala ua pa ilo i tūlanga tofi ei na ua fōa i ei e le atuala na mea lofa wha le mafau fau mai te tonu a onga na a o tawina ai. Le ala ua pale ilo i kofi o whapea, a o se o le sa o la de o le mea. O le mea si le ale ua o pale in mea lea, ia la whailoa la lo wipi. Ia e mana tua whaila le teimen tūla i mai ai. E le i maua se filifilinga lo ia pe o nei ai le pātia le. Maali le au tasi i ai tangata. Pisa whaatong whalea fwona na sauna sa wailunga. Whawheloa i atu ia ato Neil Patrick tupuola. Lo whape mai sa o lele saunanga. O le nā ua tusi lima le mamalo le atunu. Ai o le a sanga whaia i whea le nei ia. A meo le nei le a meo tonu male pia pio. Io e. Ua sua malie le miti le melo lolo le ponaivi. Ua musu e toe alu e sao whai i le soifuanga na iai au. Tau ma whai mailo na ai. O lo whape mai a whasavalu a so ane. E maa fua mai umai a mea. E leo le lei leo whasalalau i ngei. A e o e interview i tu le epa. O ngā la tau na nofo lea ma whaalangi o le pale mia. Ia, moni le lei. E te tau wai. Ia, e te tau whaia i lea e olo avatu i aile wha aloalo ana i e fwoi tangata o lo ngā lulua i le tūlanga lea. O na wha o ngā le lei le whai ai. Ua le wha alangi a kua le pare mia ngā ki le wha nge e ia lea. A te tau o nei loa le muta anga o na fwoi teimi ma. Ana ngā luenga. Le ise so tātou e le langona le ngā wha aftai o na o teimi fwoi sa tūla i mai le foi o le taita inga o le tātou whainga malo. Ai pita iane. Ia ua nā mō sua uma ngā mea uma vāne le whaafonga anga Samoa. Ua lala oa uma manongi o ia ngā luenga le leina ia ta pena. Ona o lona wha māua lunga ma tūlanga le popoi whapea. Whatalo whai a mātua ale. Ia le foi
Mātau atu mafuta mai le tina o le ni ainga, ia, whaaftai le whaatasi mai, whapefo i le tamatai a pele nā tete apprentice, ia, o lo o a mai pea ia, e lo latou langolangoina, o lo ia i latou fo ia langona e pe ona tau talatala atua le tatou purkalame, whaaftai. Mo moe fia se ku ia u kala loko leanga, o ia wika fiola e mo moe fia. Talo whai a te oi. I whai a kua na kakua mi o le a mengia na kakua meari i mo moe ai. Sanga ku alongu koe ku e kulepa. Whai mama nava, sau i fafo e wite whai ma e so tele i la lolo ina. E leo se loto leanga. A wā e wa aila i mea lai whai e tuila epa. O le matua loto leanga i a fia me. Mala auli. Ioi. Whaatasi ai la ma lou loto mo moe fia. Ana e toa. E te le lafi mai tu o le naingo. Ai whaaftai mo le whaaliali mai o siau whaabasi vasi le nai ai. Lau mua tasi toa. Alo la wal soi fua lau sunga. Ia whaaftai lau mua le whaafeilua i mai. Pape fo e ona whaafeilua i atu ia whaitoanga soloi. Pape fo e sunga ia avea au peseta tano whanapa. O lo whapea mai fwoi si o usole o momoe fia. Nga mua pale mia tuila epa e tele i alu atu i nā wa e makua a alo loko makaukia le leanga oisole. Ia. Malo. Talo whai siuta mā ia. Momoli atu i ai le whaai unga o lau saunuanga e tausami mā ia. Whaafte tele lava. Sala whai tā vita tā lofa. Ia. E lenga teile o se yuri songi puni mazeli. O lo whapea mai kua ana. E ese lo ino i tangata i e whaalangi langi le tamalo al paremia. Ia. You are dead and gone, finito. Talofa. Whaaftai ana. Ia e whaafeilua e atu ia kara rio. Ia. Whaaftai tele lava. Pe fo il songa e tāleni vaonga. Ia. Ioi. A vea au pisita. Ia. E whape fo il na whawhelo e atu ia wai mama. O alo le ati mua. Rani Star Wars. Ma lo lava whaaftai le whaatasi mai. Ia. O le whawhelo i fo ia ti tangaloa mua. Whape fo ia malo o loanga. Taro whalava. Lilo mai ama tua lenga. O le sunga ia Mipta Love. Talafa malo soifu Manuia. Pele se fika. Whaasalafa Emilio. Talofa talfalava malo soifu Manuia. Tu taima tui masulu. John moa amitua nai. Ia po boa. Sina fanga. Mary Jane Stubbrand. Talo falava. Ai rona momoe mausu. Ia.
talofa lava il pa i o le atunu, ia e mise fo i au tau saunuanga ma finangalo e peon mori mai, fa talofa atu ia lalo ava toi tutupu, ia le sunga il te akono ia e tueni, ia ma le faltu ia ausa. Setu lili talofa, fa pe fo i ponita tuala, talofa ponita, ia malo fo le soifua. E talofa fo il fa tisi mai o tau fa apito, ia. Ia e, ole wado sifur moriwa minute te ai nili tulai ono, ta fo se pese lea, ia e fa fia mai se usole o maamoe, ia po ua momoli le tau mafitanga le toi ina lena, tau mai ine. So oina namu ua ele sasala le alofa ua le ngangana Vasai ua fola sa ili se mapusanga Momo ia popo le mafutanga Le pua wataulo na ilai mafatianga Le atua faasino tahala Onge manatu taua sole alofa No fo ile fumate ile fiaola Polongo ipulotu o unei langona Lupemua oelo alofa
so ina namu ua ele sasala le alo Fai'oa le ngangana lupe mua olo ua lofa le alo Fai'oa le ngangana. Mole o te pea walo tu fita whaafonga sa moe tu sai fo o le nei fiafi ma le tātou mafutanga fo i le tautua al si fonga le tai fo te nana le tātou porkalame o le sa afi al Fai'oa. Talo fatu le uso ya Peteru o lo mafuta mai Australia. Ele ngata leo o manu o lo mafuta mai, talo falava, ma lo se fo Manuia. Whaaftai fo i o tō whinangalo e pe o na whaasoa ma moli mai, whaafeiloai, whaatalofa, ia ma whaamanuia, whaaftai tele lama. Le leile tua i fuafuanga o lo whenga iai, pa ia o le au whaafongafonga, le ni vaenga o le tautua, o lo o mai mo mai le YouTube, ma le Facebook e pe on tātou mafutai. O isi vaenga e pi ele ngata fo ilai ia ila tau o lo o ai to tonu o le li o lea o e fo isa tau tua ma au ona lea tunu o tonu o pufai o malo ma le fono usu o lea tunu o ilona maota fono i te fau ia o tangata lau tele io e ua a vea lava le pipi i bea i lea i tu. Ma me ua pisi ai fo. Se sila la i lea tangatana. Whaali ali mailo na vai malona lea o ina ia. Ia le sunga ia momoe fia. Ia o wale ia se i manatu ane i lona tamari anga. O nai ona mātua. Ia le ai, a mai upu whapea, nau o tau silafia. Ia le la ua whaasoa atu fo iai. E ne ai o lo iai anai mea fo i tali ai, lau alo le neitu. Ia ai, o le napi e fōa i mai, ia tu ai ngā tau mawha e le māsani ai nei. Ia, ele leile, a matu e moli fai isi tau mawhatanga siona tamai le afiafi. Patalo fatu ia alo le ati mua e le ngata i lea o sane maa se ia, pele se fika, ia, malo lava so i Manuia. Ai, o lo foi malia tupea, mane le lo tofita pa io le au mafuta, lo foi malia tupea winga vai whapea i la tau. Leanga o le sile mea o le tātou te manino iai. O i la tau e lango ina le tūlea le fia paua, ma le fia pule lea, ma le fia tupu i lo tātou tunu. E pei ua pēsia uma i winga o le tamaloa. Wha maua lunga, le mingao, ia le soona la lafo ia to i ngā upu whapea. O le lanuale e tasi, wa le aia ola ai fo le mamalu ma le maua lunga o le whaaloalo ma le tausia o le vata puia le lei wha Samoa. A ua pēsia i winga ia, o le lotoita, o le lau vavale i le me tu moita ngata. Ia, ma le lei loa na o maulo na ia tamari anga awane i ātangia mai i fafo se vai po se marosi. Ia, e whaaftai, mo ia tūlanga o loo whapea mai sunga ia Antonio Patrick Tupuola. E te tau i lau tu stala Samoa. Ona fesilingia le te caretaker tuila e pape ai se alama wale fialu e se ai mane no foa. E iei ni mea o whaalafi mai atunu nei
maua pe a tūlai mai le fast. Ia. Manuia le whinangalo, ia e moni le leia. Awai, o le mawhilua inga mua ma lana susunga. Toi sui au langona i pole o ngā tutonu o le mātano anga ma le tamalua. Toi sui au langona o toi back up lo. Pe ua whai maaria o whesiri na tu i ai. Ona o lo manatu o whaalongo atu o si le leo le kamalua. O lo ula popolenga. Ina ne i ai se me te iwa tupu whafose i le soifua o le. Le anga o te awa mo whaaloalo le tofi lana te umia. E le se tofi alon ta maa mo lona ainga. Ia, o le tofi o le tunu. Ta te musula e la lafo maini tala e le ngata o le ni au unanga. Ia, o lo ufo i tangata. A te musu ta te ola o tua ina ta ita in tua inga tūlanga whapena. Ia, ai ana whapela e toi maua whaalua se ava noa i lana susunga. O whesili tonu ai e te tauna tu i ai. Ioi. O awara whaalo aloa. Awara whewhi. E pe ia ona whaia i tātou e lea tua. Ia e tailua umao tātou mata, o tātou puisu, o tātou talinga. Mane an whaafonga anga. Ia. O le ua tūlai mai toi luas fulu minuta on tāno le fitu o le taimi e Fai'oa i atua le tātou au nanga nei le tātou malo, le nei fiafi le fionga ia vui. Ia ai, e pei o nai winga nā o tātou tū ma tātou wanga o whaamale peina e le porkiki. Ava ai fo ila i le vānu no fwai o tangata, ua le ai ale tūlanga le nā. O vaenga e pei o na iai, le whaonga ina le leo le ai a te tau. Whai mai upo tupulanga fōu ia soni, i le lātou fo i susu nga i le structure o le whaasā mua. E whape e whaakominisi. A manatu la i pūlenga nuu mai tu malo i o lātou whaate e se ina ia. Ia nisi fo i na ua mai ale pālota le nisi ainga. E te tau fo ona o tātou tuu se whaasao i manatu o tupuranga fōu. Aisea, ua me milo i le porkiki le vānu no fuai ma le tū whaaloalo. Te tonu a Fai'oanga ma i tū malo. Ia. Io e malo whaftai mātua o nusai. Pia on whaia tu se manatu olo whafoi mani atua i nei. Ia e leanga a te e fo i o tō whenangalo sala i lea. Leanga o le nae tō te tausia tō mamalu o le tātua ngā nuu na o tō soifua mau mātou ola mai ai. Ia e solo mua la i fika kaua a le tū lea. Le vaenga le tā ua whapio le vaenga e puipuia le fia pule le atunu. Ia. Ona mai winga maanga whapia. Pe ala na whai atu se vai inga le teime o mai. Ua pe sia i winga o lo lātu taitai. Ai whaftai te lea mātua tu sai o lo finangalo. Ia e mese foi o sina. Ia. A raisa. Whaftai. Ia e moni a mo fate. Ioi. O sa o le leia, o le ua ilunga foi o le upenga te whailangi. O le ua a matao na malama mai Papua New Guinea. O ua o lātou whaasalaina i foi nisi foi o whai pisinisi tonu o lo lātou tonu. Whai pisinisi mai saina. Ia, ua tusa leia la ma leisi foi vaenga le ua i tātou e pe ona tūla i mai ia le whatutua i le tū sa mo o tasi. Matu se sia tātou pese lea,
Ia, tali ai a taunu mai o le tātou malo. Bui se inga whalapa. Māsina mua. Lo se oriana, se essa sama mai, etero fo mai mauna, ma e fa ama liu liu ai, tau fa e te matama, e tawai o la tosei, ai ulina i le auala, ma pepese i le oriana. Lo sei oriana, e so solo i mauna, ele tuputele, ai tau fele fele, tupua oe mai ana mua, fua matau leva o matua, sa te uai o Samoana, lo sei oriana. Lo sei oriana, o le fua matala, tala no ai tama, ia fia fi o e vana, suri una te fioni, sei tu fa sasa, savali vali le masina, ma pepese le oriana. Lo sei oriana, e so solo i mauna, ele tuputele,
whawhelo e atu le pa i o le atunu, mafuta mai, ia, whai aolo taimi mua le nei ua e mafuta mai ai le tautua le ni o unanga, ia o le si ufafonga o le tai o fau le nei, ia i te tono le ai o Long Beach, LA, California, ia i le nei atunu o Amerika, ia, ma lo lava le soifua Manuia, ma le langi mama, ia toi whawhelo e atu ai le pa ia o le atunu e tenane Fai'oa ma pa anga fo i masane ai le ni o unanga o lo fatasi mai talo falava o tau finangalo e pe on fasoa mai e tenane fo i o tau tanga i ma le whano noa i me o lo tutupu mai lo tātou tunu ui le nei vai tau i e moni le lei ai toi whawhelo i e toi le nganga whaaloalo whawhelo i e tu se uso le mafta mai whatalenga i alua le pou man muli talo i ese, talo whalavauso ia whaaftailu sa ili mai i ele manatu o lo Manuia ia lau whatalenga lua le pou ia tenane wha o le tausi ma le nofa'alo ma le lau telenga se o tātou ainga i se o tātou nupele ai whaaftai tele lava alofa tele atu e penesa matini talo whalama malo i tu sai fo e o lo finangalo e pe ona whaalia i o winga umai o tātou manino i ai e le ngata ia e penesa malona finangalo whaalia ma le lau telenga o nisi fo i o lo tātou o tenu e pe ona mafta mai le van mafta mai se uso se ampini lea jamp talofa malo so i fo Manuia o lo o whape mai se va ayange sainga pele o aku male covitis fulwiba na la tau whaaina lea ua aluatu ai le taualona tolo o le lalolangi China intention to take over the world Setu and their puppet and Samoa next to American Samoa is the closest signers to the USA ia malo le vavalo uso o le manatu o le tamaloa o Bill Gate atonu e maua foi champe i au foi suenga e fa pe yelo na manatu e o mai le tausanga e luafes fulu luafe luafa ua overpopulated lalangi atono o i le tau pule i manisi fo i o scientisi i waina sai tiai te maloa le na ta ia le lab i Harvard University ia atono na silfia masalo o le manatu le na mafua yo na fafau le virus le o le COVID-19 ia e peila e tau manatu fo i e lata i aise manatu i lo finangalo le jump o le Third World War le anga o le taua e le pa aise pu le ana tatu manino le lei na ua pepesi tele le wha mai i lo na fuanga ma le tausanga umawai le ai e le titi le whainu mera ia ana o le manatu na pe ona mafua i le pilionea fo na le al nei tunu te malona Bill Gates ia male lango ia le lisia mani le now Andrew Sorrow pipi ilo ia mal Democratic Party al nei tunu ia wa uma upu le mo se kongu pe file mua fer ka wala ia ai pe o le fa no noanga no le lango le tamalo sa pale mia malan fainga malo le tato tunu uia tulanga ia talo se ia awane i o atule mai ao le tawalo na tolu le tato tunu wali champ e fa time mol finangalo to fitu minute ona tano le tula fitu pe on fa ilo atu ia ma fonga ina tu time mo mai le tato malo le ni fionga ia voi seinga for lava masina mua ise o tātou maua fwysina update o mea o lo tutupu i lo tātou o tunu i le nei teimi talu o na
maua le unga le ana wha moe moe o le a maua i le aso ana nafi, i le aso ngafua le tātua tunu. Ia, ai pita i ane o le lau toi manino mai, ia ua toi tolo pō i le aso lulu. Ia, ua iei ma le tātua pese mo le manao, ka mai ka i o losa, se tau tai, mai a Felice Mikaele, wale leo o le a whapena on whai, se ta pena i ai mo le toi 5 minute le to toi, ona nili watule e lu tātou māloe pe ona iei le nia fiafi. Ai o tūlanga nai pe ona va ai i ai le tātou por kalame o le sa afir Fai'oa. Ia, whaftai tele a mātua, a lailoa, e tau sāu noa ia vaenga, e rei e olo whangia e le atua mailo na file mu. Ia e olo o tau mawhai pēr lau fo e watusina wha ma ini lai titi, ia i nei la a ngoso ia i nei, ia e whaftai tele la mai le lango mai. A tonu o le naua alu momoe fia ia e momoli le tau mawhtanga siona tua a ia i mena tau mawhai e lau mai nei ia le anua toi talia toi i le abatu ia e tau mawhamatu ina a le mai a mane maa siona tina ia po na iona tua whawhine fo ioi pele se fika tarwhalawa fai mai foi o Samoa ua whaabalea i le masalo le whaavai a pele talo fai. Ia. Mai foi o Samoa o whaavai le tua au le nei wa ato le masina le imoa la moni le lei. Moni le lei. So se mea o lo iai winga alu alua ma e whingatau na o tātou maua i se tali mamaututu. Ai so se mea fo i fiu e lue ai fōlinga mai e le malue lue. O lo o tanu mai e i lalo ni mea wha le tonu ma le manuia. Le a ua fiu e lue aku ua maua le kali o le ungo le whainga pāloka. A le a e whatu ane le si mea pi o i lunga o reisi mea pi o i lunga o reisi mea pi o. O na tātou manino i alea. E le i o lo te lea se a whaina. Ia o mea o lo i aile loto. A reisa whaia la vea isa moa pe a yese taimi wha mole mole o tā ua lofa atua isi o tātou ainga fast uma. Le lei tā leni vaonga. Request by lio tua na i tō wha na i tua a wha mole mole. Ia, o le a wha penao na whai. Ia, ai so fōina wa lava lau tala noa se a mai pese na ia, wale lei, ok. Ia usi mai lan wha whanga losa. O le pese le neo le a mua muatu. So mai matane.
Ia, o le ua te atonu ne a te a nei le fitu I minu te lua. Ia au matawina ia o whaatasi mai fo le tātou malo I le nei fiafe pe o na whonga ina tu a walo tu fita whafonga Samoa. Ia, usi mai al whafonga malo mai ia o le ali liwatu o tātou porkalame ma le tātou whelo inga le nei fiafe tu sai o le whaatatanuanga ma le tātou malo e pe o na malawina mo I tātou I le nei fiafi. Patalo fatu I lau fionga vui, le ngang whaaloalo, malo so e fua Manuia, malo fo le whaauri, e pe fōringa mai o nai mata watu o lo I lungo se whai ngā malanga, ia ai malo le tawata I fo I tiuto le nei aso, whatalo fatu e le ngang whaaloalo, talo whalawe lau fionga. I le ngang whaaloalo te whapero e tuai I lau tō wha so e fuina. Ia, e whapefo I o na o whatalo fatu I whatonu o lau tō ranga, le si whonga o le kai au fō. Pawhelo e tu fo I le whafonga mai ro tātou tunu. I ona I tū maulunga, I ona I tū tele, ona I tū taulangi. E manatu o le ale tae ale se vai o lo nei jangata. Ia ai, au fo I ona manatu o peta o ia tua I le whafonga anga, ma le tāpo inga le au whainga aluenga te tofi le tua I so se whata whai taulanga. Ia lo whaina mau o mai le tātou kisota inga le iaso I le ngang whaaloalo, ia tālo whalava. Ia, malo sa uno e lau fionga vui. Ia, a o le tātou whelo inga I le nei iaso, I le amatanga fo o le vai aso I le nei tūlangi. Ia, whaaftai o na ua mau maiso mātou a manoa, I o taimi tā ua e tu sai fo o le whaatasinga, ma le tau lau a pinga no tātou vaenga whaupwhai le nei tū. Se I whaisau tala ma sau noanga vui. O a mai le tau lau pinga le tātou ainga o iai le nevai tau o malo losi e leisese o ngase pe leisese o manatu le lo matua o lo whaifiafia mea uma. Se a mai sau nuanga vui. Malo whapta ia tu voina, watu whafonga mai o le tātou tunu, e pe ona e whapsiri mai. Ia o le tūlanga lava o lo iai ia le tō lau pinga ale vaeng whai ale o le ainga o le whatutua I le tua samo o tasi o lo fia mea uma. Le fusisi o papeona whaua ngau pe ngase. O le tūlanga le nā o lo o iai, le fui o lo te pena lava le whamoe whamalostino I tai au de tasi. O le tūlanga le nā o iai tātou, wanga nā ia ula le mātou te oe avea ue fō. Matu whafonga mai o le tātou o tunu. Ai, e reisi me whapole nai, ia ile ngang whaaloalo. Malo, whaaftai. Ia, a tonu o le a Manuia le sa eringa ngā whafo I lau o fionga. Ia, o le a ema tau atu I lau si ufonga. Ia, o lo malosi le lei, tai nane fwoi po ani si tūlanga o lo a fiel soifua. Ia, o lo soifua le tua na te utua lao le lei toi whaafosi ai le malosi ato toi lau fionga. Matal tātou whelo inga le teimi o mamae vui a o tapena ai a le anga ia tu le whaamsinonga. E pe o lesi vaenga e pe ona luolongi ai le tapenanga le tātou ainga. Ia o le mataupu fo I le tūla I mai o le whaipule lea I lo toi tū malo I salawhai whasale anga lima. Ia pe ona iai tūlanga na I soringa tūla whono I teimi o mawai. Le lau mata watu o toi whaawi tua le vaenga lea. Se whaisau nuanga vui o le iese vaenga o mafuai ona le whaawawina le tango fia ino o mata upo pe ona momo ia. Palo wapta ia tu, ia ona ole o tūlanga lama fo I maanga whaamasinonga. E pe ona au maiai le whaiunga whaamasinonga taruai ona e se whaamaumaunga. Whaamaumaunga sa whaamaumawina e lo piso whaamasinonga. Ia e tusai o molianga sa peona moliai ia ma whaasalaina ai le tionga I le lifantule. Ia o le tūlanga la le nā ua lai o le toe whaamau I tua. Ia le tangi fo ina whaasanga I le fionga le lifantule. E pei ona sa au maia whaamaumaunga momua. Ia matoi whaamau nia mai le asolua o le vai asolava le ni tea. Ia pita I o tu le stofi ia ua mai le whaiunga. Ia e au mai a whapea e se ia ona whaamaumawina. E le ofisa whaamsinonga ia le vaenga ia
le isi e mawhai ona tolo ia le au mai ngau le whakunga la tau wai a whai a tūranga le ia ai pata o maua le a tau whalongo hoi leo ni me whapea ilo uola ngatalu na o uola e me se hoi o tūranga o vai whapea nei se na whamau le se na winga afu iai e ono te usanga o mau whamau le i tono o whamsino i lana whai unga ia ai ono te usanga o se le whamau ia tailo ye na le tuana te silfira na vai pa wale ona vai o te lo o mai fai unga na to e avelo tuale fa mau i tuale tangi pe na fa sanga ile yonga le foi pu nga fa la malo fa ftai a tūlanga fo e pe ona e fa manino le vai nga le ia moni le ye lo fionga vui e te fo i la ma tu fa longo i tūlanga fa pe o se fa masinonga ua ye ni me se o la tu fa mawina ia ai malo to malo lo sai tu sala fo i winga i mata upu ia wa ole winga la ole mele ia te lea sona masalo mianga o ia fo i fai unga fa pea ai i tūlanga pe on toi tolo po e fam sinonga lea vui pe mfai ona e Fai'oa mai il tūlanga le o toi anga ia tuai le isi vaenga o le talo sanga le vaenga fa upfai e pe ona avatu ai le fionga ia se ula yoane se mai asa fa mani nonga masa sa unanga tūlanga le atonu ale winga o le toe avatunga o le si tūle o le talo sanga le tatu vaenga fa upfai malo fa te tu supoina masalo o le nganga lava ia o le talo sanga fo le fionga le ni fai pule filia o le tu malo ia ai ona o le nganga ina ia sanga fa mawina fa tu mawina ia le malango ina ia le tangi e pe ona tu ina tu e winga i le fai unga na fai ele a fo ele kumsina fa nga palota ia ma fa pe fo na sai ni ele fionga le malo Samoa wa wale o se vai ngam fai ona utala no ia pe ona silfia su fo ina mal fa fo ngam tatu tu o le mata nei o lo tango fia fa sino ma volunga o tatu tu lona winga e fai ngata fo ina o tala no ile mata upu nei a o ta oto ai ia a o fa sino ina fa tete fo ia bea ma wala e o ia ai le tulanga pe ona ia ona o le fo mai ta watu ia e moni a fo ile fa se a le fionga fa sino sili al tatu tu ona o tatu tu ele o fa ona mauto vai ma tau tau fio fio ile i upu la fo ma vai va pe ola vo na fa te stal no ona ua anga ina le Manuia ni si o la fonga ia u fo ni na tal tatu tapo ingal tatu oi uni ngau tatu le fa mo le nei ia tatu lama pale a fai ole nganga ole vai fai ole fa tu ile tu la ile tu a fai fo ye moni tapo ingal tatu no ya tatu tapo la fo pe ile fa chinonga ya la tu mata fa yoi ma la tu nga lue a mai tatu te fia fa fitai ile tu a mai fo le tali tatu te le fia ya e fo isi a wala te pena ina le tu mo tatu e wona io tatu walo fo ile fionga ile fa msini ya mai se fo io ani fa msino mata mai tai fa msino le anga wa ina le kirsiano upu lafo mai manu ho ile manu alta va io no fu manu ho di Samoa i lana tu lana ngano tatu fa vai me uma ile kirsiano mai se ole fata e pe io se talia tu lea su foina e fai ngata na tala noa i mata upu nei fa sinonga leo o tango fia nei e ona tulanga ma ale e mai se fo iole ina nei avea ma awala e tolo i ai ia finangalo le tunu e mai se fo iole tapu inga ia ma avea fo i fa le lave i finangalo fa sino ma tu el tatu tunu ole full bench le lo la tu no winga i lima foi ona le au mai le fai unga me ton le foi awa fa tai foi lava ile fionga fa msino sili o ye nei le ua mai o alo na tu ina mai ele ai ele e kuko kasi fai unga fa msino
e kuko kasi fa msingonga i le tafatolu o lona winga la o lea ua fa'atepa lava e le fa'amisilisili o iai nei i le taʻitaʻi o le ia le o ngasa le sa kai le whainga malo ma le tūlanga pe on tūla i mai lea uma kuaku sa wa la kongu filfilia le fa'amisilisili le ala utu sa o mai le finga le fa'amisilisili e le lima kai le fa'amisilisonga i porokiki le lima kai inga fo le fa'amisilisonga i se finangalo le palmenge langa le fa'amisilisonga o la tou ia la tou te fa'auingaina ma fa'amatalaina so stula pono e pasia mai le fa'amisilisonga i le palemene o la tou te fa'auingaina ia ina nga fa'alolo so fo inga ma fa'afonga mai tatu tu Malo, whaftai vui. Se mai a sau whaamana mga i le vaenga lea. Le e ta pena mai i le isi tu o le tupe. Whaamata ua mata wina pa ua sila fia fo e le vaenga whaupwhai. E fia ni whaamasinonga o le a oli e whaatino i le teime i le lumanai. Po iai ni se whainu mela o tau wata atu ia te utou o sui o le naitu o le avel whaamsinonga i le isi tu. Tau wavala atu ia te utou se whainu mela o ni whaamsinonga o le atu lai mai. O se tali le mautinoa, o se tali le tu mau, a sua fuaina, o la umai tau ke epe i fōringa mai i se tala sa ufa alonga epe a male iwa. Iwa ni whaamsinonga o lo patu lai mai. Ia o se numero lai titi. Ia. Se numero tele. O se numero fo i mwhai ona tu e suia aile. Ia le se whai ngā malo. Pe a whai e fua ia i lato la whapeona whamanui nei lea. Ia whaamsinonga. Ia ua e manino ma e silafia vaenga nei sua poina o le voi ona tātou. Militino ai benei o whai tātou tino. Ia ngang whalon. O tu maua vui ia le tula fono le nai ai i pe ao o le whaamsinonga. Wan se umaro le whaamsinonga po ai lava i malo po le tu te po le tu tangi po le tu te e whaale au ngai na uma e toi fo e whai le a fo le palota a le tu malo. Le ai o le sa o le vaenga le na pe a wha pe a e wha mao dia ma le tua fo e ia le counter su. Yeah. Asu mai o e fo le counter su e ke counter inga fo le tangata. Vanga na ua mai al whaamsinonga al whainga al whaamsinonga e wha mao dia le wha tosina a le umolia. Ai koe wha mao ia fo i wha kosinga a le sa tali. Yeah. E ona wha perola le al whaamsinonga ia e le whaina luto e o umai nei. I le paloka, ai koe whaile pai election, ai unisi sui fo, e le whaiona to e tau whetuli, a whai e umane le whai ngā, le a fo i le whaamsinonga, e mau tū le whina ngalo le whaamsinonga, e le ai, e le whaamaungia, ia counter su, ai whaamaunia lava, ia moli mau, a le na suina, lona winga, e kasi ale i kue ave ele whaiunga, e ave ala whaiunga, o le na molia u whaamaunia, ai le whaamaunia ia le kauta suru whaasanga i le ngakangi. E le ira e mawhaianga anu kangaka le ngakangi, e whapenga pui la pia whai, e ke kangi ai umai fonga, umai au ia ke hoi, ronga winga. O era e ke pusi nofo, ai anu kangaka le nga e suhi, whapenga ala kura hoi, ai le whapea asu oe, o whapelea ua, o la ke e wale mwhaiunga e anu fua pia whai umani, o la ke mahalo whapsino. Ina ngang whalo. Whaftai vui o turepa. Mana ia le whataranoanga a tuala ma sa whapito ia ma le vasenga au tustala pe li mamao nei li ato si tula. O lepe ua ngai sa o mai lava ia ua whaamatala mai le fia pule o le komisina o palota mana fai unga e sere tala fai nei, e sere tala fai taiao, e sere tala fai talatu. Iona talatu. Se i tue wha popo mai i le vanga le wha mole vui. Ia, ele se tala fai tua paul me o le tala fai ia, o malo si kau kolai kiki. Le skala wha popo la nga. Ia. Kau kolai kiki, e whalonga kua o lae, e kau, e se kalangoa mai kangaka,
Wo le kofinga lo ia sili sa o kofinga lo ia sili. Mai wo o kofinga o fa masingo. E kala ngoa mai ia ke ele practice ala ka magi. Ele practice mo ia lo ia ele practice. E fa fela nga mal mala bala me la fa. E fo linga mai er ka kala ka ia lo lima o la ka waso yang me la fa. Ola ka fa popo. Ka kala kiki. Maro fa tai manino le. Ai esi fasi fesili na fia me o au tu stala na fai a fia me. Pina a mata ia. A fai tu rai mai le fast o le ase fai fai I le komisina le. Fai nga parot. Ai pe ata le tai e le yesan tara manino. Ale asa fa popo di talila. Vanga na o afa pe wa. Iya. Kile kaya le awone avesela tala le kile kaya le finagalo male tofa le fionga sa papi nga o te ta yo fa fai por finagalo sa papi to ronald na finagalo fa te ta ai apala si mai ya ya papi o nga fa ese me o nga se me le se va nga o yesu o fa makalo le ya Iya. Ai afai kasi dua kolu fang yang o nga fai pea. Iya. Ai ini mai mo nga ngo kuma la ka mai la au le me pa u ye. Nga fa lo. Ma. Nga sa ona. Fa tai wi. O lepe tau mate sa ofisilia tu tata noanga fa sam no. E pe tau mate le tu nu. O le ase tu langa le nga fatia e le taitai o le tatu wanga ainga whai le whai ma taitai o le atu. O la so si la fia. Ua lava ta pena le sa whapito mo le tura I mai whai ma taitai o le malo. O le upumoni a tu le epa ma whaponga mai a suapoi. E moko por kiki a kui le epa e por kiki e fia me. Malo. Whaftai. Langa fia me na soifua mai fia me I to tonu o por kiki. O lona winga na o ngā fia me teimi uma o lona o langa I le vaai ma mai kau pa alongo. I lona tua a. I le fionga le tama ainga le fionga I le mataafa. Ia watu le suma fia me sa papeona ona pare mi ai. Ia toi pa uane I lona tua a, I lona tina, I le fionga I le masiofo. Ia po le... La ulu. E fionga po ia la ulu fitaun ma le mau. Na soi fua mai fia me I le mo le a onga ai ona matua I le pokiki. Mani. E pela le winga la wangkala, e moto le pokiki atu I le epa. E fuka ai kua pokiki aku I le epa ia inga ua pan mengi. A le teine le avatu ale sua fia me. Ya na ua avatu tari. Sai. E le foula ia fia me le pokiki. Manuia. E le foufo ia fia me le tūlanga whataitai ona. A tātou fua iai I le teime le tūla I mai ai fia me e avea ma whaipule o lona I tū malo. E ma eu le lango ma le whaatuatuaina e lona I tū malo. Le telo teimi sa le palu teina tofi. Ona ea. Ona e te le whaatuatuanga o le tū malo ia fia me o le mawalunga na tūlanga whataitai sai ai. E le kauanga winga fia me ia sa le valasi inga ia awang e whaese paloka. Ia. Nga kui le e pai alu kauanga ulunga I kumalo e awang e whaese paloka. O le se senga le na. Leanga na soifua mai fia me I totonu o le ainga. E masani le taita inga o le atunu. E le o fia me wa le wanga kaunga shine lang kai. A le whaale velave. Sa tau mia. Mua o lona whaaloalo I lona anko ia tofi lau. Ia. Whaaloalo. A fua ia o onga ma le tūlanga I peona ia peona o whaia. Ia, tue sau ia tui le epa. Ia, ala leanga. Nga sila fia le kungu. Le ke le o le a fo I o le leadership o fia me. Inga ua
mai ia nga sauanga e whawhiko ai e kali ai ia kui le epa i le palo ka inga o le koe au bakunga i kukongu o le afo i o Prestene o whipule a tila. Ia, mani. O nganga i loa i le kungu. Ia. O lea ua kula i mani ia le kai fau o le kungu. Mani lo. Lea ua kula i mai le kai fau o le kungu. O nganga i loa i le kungu a ua lewa ma kaunga o kai le. Langa i kauanga fo i a inga sa masangi e le melea. O koe ngā kai fo ia e soifua mai kukongu a inga ngei. O kai ngei a lo fo i le kungu le anga lako ke loa le kau ki ngā. Sa amo e o la kukua a. Onga o le saini ngā māloa sa amo. Mangkua o fia me e le ngaka o le. E a fo i e suli i le kupua. E suli fo i le mali e kua. Mali. Ia a o le a finge kulou. A le a finge o le makaafa. O longa winga. Ia o la e soifua mai kongu a inga sa kau ki ngā i le asa inga o suo le kai au. A wasa amo mo song kuko kas. Mali. O koe ngā kai lai a kulai mai kai. E kai ma le lofa. Malo. E se mara kai hoi lele i o le poko a whaonga pōnge. O se o le mga kuku kai o le a kai le kuku. A eles kai lei kai ngā. Ia. E kai le poko. Ia. E a ka mai wha lea o ngā. A ele a ka mai wha lea kua. Malo. Ia o le kali ngā ma lea ngā wha. Whaftai vui manino Le is ready to take Samoa to the next level. Yeah. Whaftai manino fo i le fesili. Si yo lau fesili le antu tu atu le asu foina. Tatu e tasi ai tu le palota vui. Tūranga ese le palota le atinu i palota uma i ona foi numera. Ua matua io pe afua i palota uma e numera tasi le atinu o le ata la le whaamatala mai i. E mo musu fa le ata e whaatau nuu le wafu lea. Au le fōringa mai lava, o whaatau nuu ale wafu lea po lea se saunoanga vanga le whaamon mole vui. O le umatu wa ia le ngā luenga o le amateino le wafu. Ai le la uos whaoso kui i vaikele. Malanga mai ma le sunga ia whaalongo ma mai lea ma tuel mata vale ma mata ia i le paapa la ua whai tala tu o le mesa ia i whaltupe. Whatupu lea ngā atea ke kangaka i vaikele. Ia i tā tonu la uwhipe ua ngalue i natu i nā pe o i la whaoso tua i. Ia le anga i ngā tunga o le anga i tai me le whatino i le wa. Ia, ngai sei ngala i ai. Na ke lo fai ngai sei ngai. E ke iwa. O su aku sei ngai le o ako sei. Ia, whaftai. Ia, o leo toi tau mawhai atu vui, tu sa e tātou whelo inga. Na o fesili le mātou whelo inga le mai aso na mai atu nei a olo, le fesili lea, ia, po le ase langa o le wa aninga mai lungo o le upenga te whailangi. Le whainga malanga na saina e fau e taunu atu le aso luas fulma le iwa o le masina le nei. Po le ase se sila ia a le vaenga pe a whai ai Manuia le whaamsinonga ai wala au ia se tūlanga o le whainga malo fau. Po le ase tūlanga o ilo fina ngalo vui e ono o iai se tango fia ina e le vaenga whau whai o le whainga malanga lea. Wai leo manino mai e pau ale tali atu le epa na whai i le social media ina ua fesilingi le vaenga lea. Ai whapea mai o saina atu e whainga luenga i Samoa. Ai po le ala se saua manatu, so sila fia vui i se tūlanga e ono tango fia i le manatu o le tātou vaenga pe a whamanua ina te i le whainga malo ina pe a mawai le whaamsinonga. Malo whafte atu so fuina. Mana i le whapisi. Mai maue pe ana whapea o lau ti tonu le li o le poka sa le whai pule. A whai o sauno atu le fia ngai i le li whai pule ia olo i se whamatalanga i le nā vaenga.
ia e le mawhaila ona o tala noa i a watu sa wha matalanga o so wala ngona ai avea ma awala e tala pelo ina ai ta tala pelo ina ai le vai ngo fa fai Malo. ole vai ngala le na ia e pa utonu ai le teitai marsu teitai man vai fa male man fa faltui oi e le mawhaila ona tae ai se langona o se tangata totasi tu salama po oe o le tangata e tua valu se lau pasenge pe afe pasenge lau langolango il fast ia ai ina ne ite i ua ese se tala e avatu ese se fuafuanga ale fa faltui wa ola tu ia e faia ton ia ona avea lo lea ma awala ole a koe fo i mai ile a u mai kangaka fa pero le ala nga fai mai ia te musura i menna Malo. a fai a sauna nga olo la to ia o sauna nga na olo wa o ia o fai pule ia ile nga fa lol Malo, whaftai. O tūlanga o lo i aile tau matenga po ngā whea o le a pe mangalo pe mai le vai o le a whaatoforia ai le tātua tunu e le whaamsinonga pe a mai ala lātu ilo i longa o le tūlanga pe o nei ai. Ai a whapela e mai ale whaamsinonga e saulava le unga o whainu mela ia te e luas fulma le ono i tu e lua. O leua a ninga i le whaalongo atu e ono to e fo i le atunu i lana whainga palota. Se mai sau fina ngalo le tūlanga lea. O se vaenga walanga te tau pe a iei se to tu ngai ali ali mai i se teimi o momua. ma lo fa tai ia e pe ana o fai atu ila le ile tūlanga i lo hotel tonunga le iai i le teimi nei i le teimi nei o le luas fulma le ono ia le fast ai luas fulma le lima ia le HRPP e whawae lo ulangona i le suilea ua toi au mai tonu o lele i whamau ia langa o le wakango fia le whamsingonga e le mwhala ngako whapea e luongo se vanga na ua mai al whamsingonga al teimi nei tau alola wa e luas fulma le ono le fast ai luas fulma lima i le HRPP e le mwhai whapea mai le HRPP a mea e luas fulongo la kou leanga e ka umela al whamau lunga melda Pero na wina ai leo ngā le maka upule kang fia whamsingonga se i vanga nalawa ua mae atango fia whamsingonga au mai le lato Fai'oa o fea lava e lolo i ai le lato to fa sa ili i le mata upule nei ia u fukaka ko whaperola a whapea e lolo anga i o tan whaperola o lufurongo la lufuron kei mi nei lava e whamaungia clear figure says 26-25 a uma ela e whapea mai whamsingonga ia e lolo i o longo winga kako counting a lola lea e le lufurongo ai i kai mingei na mai i lo kan ko nga ko kasi nga wa ulama ele ba fayonga e ka ua se mea lai se fo mola le fo mon la ko nga kala nga le ale apu la nga anga fa peo se mea fa baong ni melga ele fai ko ka fia ka u ni fa sino ala one alo fa sino nga i le ka upu le ono na winga ka ko ua pela vai le lufu lima ya umane ai o kuranga nga ia ono nga winga la ka lo fai ma o te tonu lama e mau tuturo taufi e au mai a ele fa msinonga fina ngalo moni o le tua ele ko manga ko polonga sa mo la nga ya mo ele ku se fai nga paloka lau ke le o la fainge ele nga fa lo a foi Malo whaftai vui. O lea foi woto e ali mai le isi au wala parapala le komisino whainga palota ina ua whape mai. O le luas furuma le wha ia le whatutua i le tua sa mo o tasi le taimile nei. Ona o lona fina ngalo se i vanga nā lava ua o fia ia le fianga le sa whapito ma le fianga ia tuala i tonu. Ia ona fito aloa ia lea o tūlanga nā i se pātia iai. A le pi ta ua le fianga le komisino o whainga palota. O lo tu maupe ta ua o suita to tasi.
o le alava se vaenga o mafua ona tupu pea ia langona i le komisina o whainga palota. O le ase finangalo i o lau fionga vui ia tūlanga. Malo fa tai ia pe a mai lo fisili le o nga la kwale o kali ho ie o tinga tali na fa te ia o la challenge na le la ala ku le lo fa salonga challenge ku sawa il komsinga fa nga paloka a fai o lo na finangalo le o ke mana ola il komsinga fa nga palota na te spell out mai ngai le vaenga o kula fongo fa nga paloka se me o fa pe mai ai e iai ni mea ka un kuko kasi HRPP po un kuko kasi fast. Awa a fai ele ai, o longa winga, e au fo ila ele komisinga fo inga paloka ila u challenge la lavaku. O nga fa ailoa mai le au fai o sui, o le umangu malo mai ile HRPP, nga o independent. Langa o le okay loa, okay, lo swing o independent le yo HRPP. Na ko fo ile policy le HRPP. E ave fa mua ile sitting member. O ila ko umala fia, ma fai mai lo na ko ya le ala fa mau o independent HRPP. Ile pepa lava nga le HRPP fa mo nga le HRPP. A ko kongo kula fongo. Ele ai se me ka o se independent. Wa uma fo nga sa ngo ye le fia nga ko singa fa nga palo ka mangingo lang sa nga. Ile siang fakan wanga ilunga o televise ma le media Samoa ngai sa mo ai ele ngai se meka o se independent HRPP pe independent fast pe independent tautua pe independent ai vai nga fai o le independent lava o le independent ya o le challenge la nga a fai o nga sky le sa mga ia fa pe mai o le bai ale ko kasi o le visiri la au mai sa o ala le fa ira ko kasi lai o le HRPP nanga wo uma mai mangingoa ele engi me ka un ele kula fongo ka un independent HRPP po un independent le independent da le independent ya ele ngang fa lo so fo inga ma kuila pa mal fa ko ba ta tu Tui. ya ma pe mai ko ba ale ko kas o le sini la au mai sa o ala le Ya. O le ua manino le mata watu i tūlanga ia. E pei ona a maia ia vaenga na anga i le mau lea le komisini leo whainga palota le o te mai nei e tā ua ini tūlanga whapena. Whamata wa e pese i ofisili ia o le ātātou tala noa i se vaenga o lo finangalo ma le ala tu ai fasili i lau mātau le nai te mātau i nai me o lo tutupu i te tono o le li o le vaenga whau pai ia tainane whai o tau manga o tālia nei se i unga e lea tunu. E iesau se mauti noa i lo finangalo o mea umai e pisa ma e komisina o whainga pālota e leo ni mea loto ia iai o lono winga o lo iai se si tu o tūranga ia. Se sa noa vui i se meo manatu iai. Langa o vaenga umala bangi le te fisini mai li kanga i le mele fai le lo care case. Ia. Pai te foi la se la ngona i le vaenga na. Mele fastai. Fa malu lua to i tulanga na. Ia batu se ngona wai ona bele ma wala e a fo io i ai le ile ngaluenga fita o fengai ma famsino langa fena ia ai a vai a ole finangalo ka ia fa winga i polar ko inga fa winga ia ole fa winga ai langa ole kang fian ka ko ngai elite mai le ia il fa le nga fa ro ole le fa tai ia wi fa mo to duana ia ofisili ona umai le ola pito o lo fa au per por kala me fo le artu ep o le tu la mal pale mia se tu langa tala fia ngai le fa au pe o le tau langina lea ma le fia ngai ai ya o tiri lo pola fa sa mo sa or caretaker government ia po se fa nga malo tau simea po da se tau ia o le lava o ngai por kala me le o le tu la le se mo fa fonga le atu e ono fa awawina pe le taulangina le o le malparmia
masau wa ai I le vaenga fa ke take a government. Fa mole. Ia, ole tulanga lava le na o iai, se vanga na ua mautinoa, ia se whainga malo te ia le tunu ia, ona to ase elo le, se elo la le o le taumanginga le mo I lato, ilo ule te tununga. Ole mafu anga, ona e pea ho nsirifia I, tu le epa ma suafuina ma le whafonga vero tātu tunu. Ele ma whai ona tu ua le tunu ue au noa ma steite inga. In case, e iei ni whaalawe lawe, whanatula tula I mai. Ia a whailala ua ka aku. Mo le se kai kai. Mo le fisiri la oila kai kai ia. Mo le maku angan na ya lai ona iei le mele ka ole. Ua uma le whatape le pale mene. Ai tu mau pēr le I le kapeneta. E la tau te a vea ma pui nga malu. A vea ma tali pupuni. Mo le atunu. Ia peo sa ia hoi kako e sesi a kungu ia. E vave onga ole ia, on vave onga fuanga ola ia se a fo se kai kai inga la ko ke fa fo inga. Ia ai a o kai mea ia e mautino ai ma fa tau tol fa inga malo fo. Ia te fo la na ua. Ole ta walo ai ia. Ona ia le vainga le ta ole ke take a gam. Mano. Nga fa lo. Mano fa. Lo sin mudi. O ala limitation ale caretaker comment. O fe ngata ai ana ngā ruenga whatino. Ia ole upumoni ai ele kaunga la ko ele mfainga saingi se kanga se fe ngai nga mangi mea fo ko fai. Le ngai le o se malo kawalo. Si ole ala nga ko ele upu nga se nga ngofo e la ko ke ba ia le ku. Ya bene, si va punga ave ma leo ko e leo po fo le ka ba ya ko la so se kai fa un si pico nga lu le ku la la causa ko ngol pa. Le night policeman na. Ai ele ma fai na la tu fai ni me ya o pal mi ai fai ma ai ele fai ka fi ko nga lu nga malo. Ele ko se fai nga malo, fa mo bol. Ya, fa tai. Ya, se fai nga malo. O fai nga malo ka walo o uma. Ko foi wa le lima kausa. O pala ko lima kausa. They are only looking after temporarily. Ia le afo ia le taita inga. Se ia o mai ka inga fo. Ya, faftai. Tai bu Ia nga fala. Le la o manino le vaenga le la usaunuanga vui. Ai pe o le ana na maua. Ia whatau tonga o whamasino fau ia o iai. Whamatala o moni lea tūlanga po o soli fo I nā ia tau manga o le whatau tonga o tō whinga o le atunu. Ele o matua manino iai I le vaenga le na e oni fuafuanga sa whata oto mai le lato whainga malo. Ia le teimi fa tautoa ia fa masino ia le la uto e fa wa wa le la utala le e tau fai atu so foi paso nei ua avele me se ma me mo avele me mo I me se ia e fuane la e lau to faile e fai la unga ele taita ir por kalama ia le winga la fam talanga lena rona wi mga awal ka kai fa sa langa si sela fa inga fa mala o ia sa mga awal ka kai fa sela sa ola ve fa penala bale le tulanga ol mela ia wa e fiwa se banga na la bal tanga tala to wa ia langona ina ilona finangalo le te tauna fa ol mela ona ele tu sai malo tu la fo ia ona fa perole ia wa avere me sa o me sa ai avere me se ai afa ia va kul kana ko ia ai ele fiato ila loya ia va pe ia le ai as long as I'm sitting here I will do everything that I want to do ia onga avere me se masa Mo ia ile nga fa ro Manuia. O no lena maua le amatanga vui I tatou whelo inga. E pe o
tau sa ili fofo lau fionga e tūlanga fo i ole soifua. Ia, musu fo i noa tia umi o teimi langa o le naipi e whaatali le tau la sea. Ia, ma se tarongo mia tango fia fo i le ngase o lau fionga. Ia nisi tūlanga e le o maua atu maua e te sila fia e ono a mai le nei teimi a warfa fonga anga na tunu. Ia, na fotuia ina ona tātou tau whamawai aira. Malo whapte atu su fo ina whapte atu i atu i le epa i lauto le tātou whiro inga le nia, so malo whapte i le tātou tunu tāpua. Manatu lava o le nei mata upu ma le nei sa ili ngā fofo i le i tūlanga i pe ona i aile i le sa ili ngā malo Samoa. Masalo ua pauale o le mata upu o la ua i le fina o lai loto ma whanau o le tunu atoa. Mo o lava fo i misi sa lato langolongoina ma o lato langolongoina pea ia le a fo ia le HRPP. O le tula i mai o vaenga o iei nei. Ua ese ilo lato langona. Ua ese ilo lato langona. Ua bea ma mea ua ping ua no wha lato mtoi wha ika lako ia lako. Ai ole anganga ma walunga Samoa i lautou whafonga mai. Ia mau pea to vai i lautou tapo inga. E manatu fo i o le tele utaimi e tofo ina lo tatou whatutu. Au sila mai lea kua umakua mongi alu kako whakokua. E le mawhainga le testinga lea kua le mongi ngā alu whakokua o kako kangaka Samoa. Whatutua whawhea. O le anganga ma walunga e te talo atu. E le whatonua le matapia le Manuia. E le whatonua fo i e lau kua tama whainga. E le mawhai fo i e so uvai ma so uwhabalbalea. Ona o whatonuina le tō wha i le tunu. E mai se o lo tō whina ngalo. E matau lava i le tūlanga e pe ona iai. Ia ona o le loto ti ngā ma le loto popole o le tātou o tunu. Lea ua ina mai tau atu. Ua le mawhai o le tāu fiofi upu e au mai. Ai o te manatu. A whai e mone lo tō whatuatuanga i a fia me ma la auli e le mali e toa. O lautou te talo la e tau wai i manu le whamoe. Aele o le upuita. Ia ma woa ina le tala feunga upu ua lafo. Ia i le lafo i tu. Ai mai se po i ole komisina o whainga palo. Ta woa i le hama malu o le tātou malo. Woa i upu. Ia. E pea na whai atu. Ioe. O le utale poto o le futala. O le utale vale o le tau fiofi mamau. O foi ni o tātou tau fiofi mamau i o tātou langona. E pea na whai atu. Samoa o le tunu e whamai i le tua. Ma o Samoa fo i o lona lava o nana tūmala na nganu o le alofa ma le whaaloalo. O le alofa le na ma le whaaloalo i fuai i luma fua i tua le upulafo. Le anga o tamafo i o le tunu ulai o ia o tina ia o uso ia o ni tam o afo i o matai o ainga ai pe ana o faiatu le fa fonga mer tatu tunu so foina ma tu le epa a fa ye moni le fa tuanga o Samoa i le fa tutua i le tua Samoa o tasi a mai so te inga le lei a le fionga le sa fa pito ia fia me na mi mata afa fa muna mo no ule lua ai fa pe fo ile fionga ile la uli le mali toa a le wotea por te va smet ai mai se o fai pule ole bank fa pu fai ia o te tonu fa pe na fo a fai fo to te fa tutua ile a me tonu ole tua te ho no to fa tutua ile fai unga ole a umaia ele fa msinonga atoa the full court a full panel of the court le was say a day e la to te tango fia le mata upule nei mai o te tonu lava Samoa i lau tapu inga ma lau whafonga mai e le mawhaina le tali le tua i le mea amio tonu a le anga ka wakali le kua vai le amio tonu o le tua o tali le tua si teimi i titi na wha mao popo ai ma tu whatasi vai ang wha upu whai
ai fau le fa moe ia le o tali le tua ile a wenga sa mo tu ina tu mo le tua a wala ni o tatu to e melea a woni o tatu to e melea ia le tali mai le na le tua a fai o tatu o tali le tua rona winga e fa au o pe ona tali le tua pe a fai ka ko ke ese mai i upu mafa ma upu le tala feunga ai ka ko wope le kua ka kalo le kua fa no manu pe le tua ina ia sanga fa au na lo fa le ia Samoa rona winga talia pe ana ufa yatu telo teimi Samoa la tu fa fonga mai nga oku vaya i Samoa ngi mala upu sui le malo ola upu fo ila balea i teimi onga tu lai mai ola utala la balea e sui le malo ole la vai mawala upu lea e le mafai ona le sui le malo mai tu lai mai le fa tua i le tua Samoa ua tasi la tu te tau aveina le malo o tatu tangata e tau tua i o tatu tangata ona o le tali lea mai le tua e le sui alo lo ulangona ile bana na pena foi anga o yese swinga o foi o yese swinga al kai mele wa ki renga firm lo ka kunga e kula mai le fast ya ile nganga fa lolo mo mori lo nganga fa malo ma fa tai ia ile usunga ile le tai o tatu maftanga ne yaso auto fine i foina e tu sai o nga va no ua maua tatu te fa so ai i o le nganga ile o fa so ai nei fa le nga al fa so ai nei tatu mo wai le ato to ma langona ia tu fatu pe o pure tu au mai avatu mo le fa malo ma fa tai de sunga tu le pa le fa to no le au nanga si fonga ta fo ia ona o nei ava no fa o tatu to ma wa tatu amata mai ai mana tu le au tatu to fa ai ai ia le tapo inga ro tatu tu ia Samoa nga lua le ngata o le motu i se sae o le motu fo i tu mua nei masala fai ia o le nganga mawalunga le na tatu maua le nganga o le tua pe fo le na lofa mai le tua ia te tatu ia o ro faiva mo ro tiu te ro tatu ai tatu tunu fa au le mana ma le ato to o le tua mo o lua ai ia tapo inga fo le tatu tunu ia mana pe tapo inga Samoa maua so mato wola ma le foi mate fatasi ai ma le sunga ia falongo se tasi fo io o sui o committee fa foi e mai se o sa pa pe fo no tau vai le tofi o lo nai tu malo ia o le nganga le na maua maola ia e vai malima ile vai fa fai e mai se o te inga le fionga le sa ona fa pito ia tua ia ai fa pe fo ile fionga la uli le mali to ia o se tala le nei teimi o le tatu maftang la fotuia ia i ate ulua ia ona tau mabae le o tatu maftanga le nei aso ile ngang falon o le ua longo maua fa fonga anga Samoa lo o fita fa fonga mai vui le tatu maftanga ma le tatu felo inga ile nei i tu lao le aso ia tu langa uma e pe ona e sau no iai ia o le nganga fia ia i le mautala le lei mai o le tatu vaenga fa fai po le tatu ainga i le tatu atunu fa tu le tu Samoa o tasi ia a o tutu mau i pea i lana tonga la pinga ma le api sanga e pe ona iai i le mauta o Samoa mo le toile nganga fa aftai le vaenga e tenane foi ia o tulanga umai pe ona i le tatu felo inga moni le ia uvui o le tatu maftanga fa unanga i le nei i tu o le nei vaenga o le tausanga i en tatu amata mea mai ai no o tatu fatu lo tea nei mea e me se fo o le nei o unanga ia o le ala ua te atu le pisi fo i le autova a mai o fai pule fa audioli sa iai no o mavae i le whainga palota ia le o tau mawhai ai to so o le ula leo le tatu maftanga le ala ua tatu toi pene iai le nei vai tau i mole toi le ngang whaaftai ia ona o le nei fo i aso ma le mai o le avanoa i le mau ngō fio mātua avanoa whapene ia ona o le pisi fo i o le o lau o fionga manisi fo i o le tatu a inga whaafai ia a o whianga iai ma tō lau o pinga ia a teinane fo i o le māti matinga ia o tatu sui fou o le whaatau tō ina i se tai au mua a wāre whono usu al tātua tunu o le mau ta whono i te whau mo le toile ngang whaftai. Tūlanga uma whoi
o vaenga e pe ona e sa no ia ni fa fsili ia fa malulu to foi pe fai wa tau vale foi ni tulanga e fsili ia ila wa fionga ia o ia ita penanga o fa msinonga ile I ua ile ni taimi ia ai mo le nei aso ia o le maua o lo tau sa ili fofola o fionga I tulanga foi o ngase ia vale o le tino ua po ia ila o fionga le nei taimi ia ona fa pe atu leo se ma leo ma tuila epa ia talo si ia ina ia manuia le luma falo le taula sea ia tango mia ai lango malu ia le fenga ia impopo nga la fionga ia ma ia taulu le fenga lo le tua toni manuia ia ma toi fa fo sia I le lau le lei lau fa tafanga se ngase ai fa malulu atu sina taimila ititi alea ona o le pe mata watu wa fa alua ona sauli fesili lea pe o lo winga o lo nau al tangata lea e fofonga ina tu mo se tali mai lau fionga ia o le o tau fa ai o tato porkalame ia o lo fa pe mai mo fate fui maono fa mole lau fionga bui I le pule al porkalame se I mamoli atu lo faanga o le nei ainga I le fionga ia vui fa mole lava ia o lo faanga mole atu o le sunga ia mo fate fui maono ia atono nisi fo I o tau ainga o lau fionga ia po nisi fo I pele mai le mafutanga sunga ia mo fate fui maono o lo momoli tele atu o no lo faanga fatasi masiona ainga ia I lau fionga le tama sa tuala ia mo nei taimi ia avatu ele atu ni manuia e tusai o le sa nga fo ia ma ia toi fa fo sia I le lao lo manuia ia malo malosi ia e fenga ia ma le tautuaina o le tatu ainga fa upfai ia I le nai tu o le tatu atunu o lo utou no pia I ma fio ai pea matu tapo ia tu matalo atu o lo fa au pea la matu ana pongi vui ia e tau muli pea I tūlanga e pe ona ia lo tatu ainga ina ia lo fangia le tua ia te tala ia pune le langi e tō pea manuia ia e wha wina ai se ia tau lava I le iunga e pe ona e valo ia mai le amatanga o le aua tino mai au sa finga ma le tō whai lo finangalo ia e toa pea I taimi uma e pe ona mata watu mo le toilanga whaftai nei taimi ia le anga e o le nae te lua vava alua ia ma talenga ia whalongo ia lo fatu I lau talenga o tama le tonga la wapi o ka mai ki konga fuafua ia ma lor soi fua manuia whaftai o ia ai o ngai tu tongia I le fiafi ta en ngā tonga fit ia tatu tau mawai le nei taimi tatu toi fitapa istai au mua ai maua pea le lau ma le soi fua manuia ia ulua fionga ia soi fuia alo lo fatele atu mo utou soi fuia alo va tai atu soi fuina ona o le nasa mo moli mai alo faanga o sunga fa fengainga ia mo fate ia mo moli atu foi o lo faanga I le uso le sunga fa fengainga fa pe foi tua o le fa fengainga e fa kasa ai mai se o fa tua ia mo moli atu foi la o lo faanga I si o uso I le sunga fa fengainga ale e fa kasa I bakers ale sunga ia Elsa ia fa pe foi ia fa tua ia luma ia mai se o no falo ia mai se foi o ekalesia ia ele ngata ia o fa fengainga malava ia o mani paanga ia I le vaenga ma le vaenga o le kelope lo papel na maua mai ai le tatu maftanga ia ai mai se lava ia te ulu uso ia fa pe foi na ia ulu faltua ma ainga ia ma le mama telo lo tatu tunu ia ai fa so foi ia mo nei taimi manuia la to maftanga ma le tatu tunu so foi ia fa so foi ia so foi ia tono le foi wa ma vai atu lea vaenga le unanga si fonga le tai fo ia pe ono to fa fong mai sa mo ia I le tula a toana Fai'oa ia mo le fionga ia vui singa folava masina mua ia ini si fo o vaenga ia ona no fo sila fia ma no fo mar ma ia il tatu tunu o tatu talia pe lupe o mau e tu sai o le alfaiva o le ofisa o famsinonga e le tango fiaina o mata upo e pe ona fina wina ai le ami o tonu I le unga o le whainga pālota le atunu na se ima mai atu nei. Le o toi 5 minute ona tāne o le tūlai walu,
ia o le aso atua i loa Malaysia tātou pesi mo le mana o le na whaatūlanga mai le taimi o mawai ia o si mai whaafonga. Soe i tatua ane i ngā
sau tō whaafonga mai, ia I whaafiefianga fwoi au whai pese so I filoi, ia e pe o na au tō whaafonga mai el sunga ia lau vale, ia malana whaafiefianga rena, ia sa mōre mana o mai fwoi ai, e whaamarulua tu len tāl sanga ina le pese le ia ua. A raisa whaia, ia pe o leu whaamanatu mai e sunga ia tu la epa, ia. O le ua, tolu minute o te ainele tu la e malu. E pe ona manino o le whaafonga anga I lau tau whita whaafonga mai Samoa. Ia, tūlanga uma e pe ona sa unoa tālo sanga mai ai le whionga ia vui. Ia mai ere manatu o tūlanga mōni ai e te tau na toi teu, ma toi mati le lei ai, ma tātou anga nuu wa o isi ia vaenga ua, ma fuaio na la langa manatu le tātou mta upule o sa lena whaatino nei, ma tala noina nei, I le sa afi al Fai'oa. O tū maanga le hatu nuu, ua whaamale peina talu le porokiki. Ia o le Manuia, e le ia manatu e, ua to te le tangata o le tātou hatu nuu ua, a matao na nau finangalo I le mele o le porokiki. A wā pe whapea mai o loo I tāpua ia I tū ese lava o whainga malo. O le hau tātou no mia I tutonu o le li o porkiki. A whaamare peina la whale apitanga o lo whatuatua, ma ua e langona se le fia ina ua tū lai mai pūlenga sā wā talu le porkiki. E whaamare peina ai tū maanga ma malu o le tātou anganu. Ai lango mia I le tālo finangalo ma e la lafo I fo ini saunuanga ua le tusa I fo I ma le whaafonga anga ma le mātau mai ai lātou o loo whaafonga ina pe mātau ina ia saunuanga fo I o loo momoli ina I lungo le upenga twailangi e lenga teilea o vaenga whapena. Ia o nā ali mai dea. O tātou whaamale peina whaatasi mai sa taita ia la tātou whainga malo. Ia tū malu o le wheawa watai whaatamali I ma le whaalo aluai. Ia tātou angano. Ioi. Peila o na maalia I le whonga o le whionga I le tamasa tuala le whionga ia vui se inga wholapa masina mua. Le tatalo mai lea I lo tātou atunu. Ina I o tātou whaaololo ma au pea. Ma tālia I ungo whaamsinonga. O le o tango fia e whionga I whaamsino. Whaamsino pita I maualunga lea o le tātou whainga malo I Samoa. Lea ua ilo ina le tālo sanga a le vaenga whaupai le whaatutua le tua I Samoa o tasi. O na toi whaamanatu mai le whionga ia vui. Le ingoa o le pati. O lona winga. A whai awa tau le maule awha I lo finangalo ina ua whaao so ina oi ni mea le manuia mai le laitu. Ia ona ia leo sina minutea te mawhau lo loto ai. Pe ia o upo masani ai le tātou ma whaero loai ma le tātou vāna nofo. E le whatonu ina le matapia le Manuia. E le whaamalo sia fo se finangalo le whionga ia vui na o tātou mawhutani. E tēnā ne foi o se manatu o le si ufonga le tai au fau, manan porkalame o le sa awhia le Fai'oa, lo finangalo. Ai na ona whaololo ma aua, ma lafu whaau whala atu lo finangalo. A talia vi ia le tua. Tūlanga e pe ona iai. Ia se toi tō manatu ai sina minute. Toi mawhau ia fianga o le whainga pāti. Ia ina ne I a vea le nā malape o la tātou whainga tālu sanga ma le tu ina atu le tua o tātou manao ina ia suia le whainga malo. Le aua tāta mai le malo ia I o le vaenga whau whai le tua sa mo o tasi. Whatu tua I le tua sa mo. Ina ua o tātou mautinoa. Ua tali le tua ina ua ia whaafonga ina le tātou woi ma le alanga o tangata. Ina ua le Manuia e sa lafo ia I lau whaatutua ngai te ia le whainga malo I te mio mamai. Ia. Ai le ono saila tātou ma tūlanga whapena e whaali lunga o le
Facebook ma nisi o tūlanga ole. Ia, o lona winga. E le whainga tā i le atua ona i atoe ave ese manuia mai se mea ua ia whawa ia. Ia. O le asoa i lo mareisi pese lena tāl sanga ina fo i nisi o le tātua o mafuta. Ia. Songa ia tāleni. Ia. Pe a whaia e whafonga mai pea. Ia o le pese lena e tāl sanga ia. Manatu ia so lavala ua te a ele mawhai na ngalo e ui ua lewa sa tau mawhai e matua so talu manai Benei Samoa ua i una e tu to atasi to fa idai tua sala to asamai le va fita to fa idai tua Samoa Ole upu ia seu ole manu ai tangai ele ngatu Wala nei Samoa o se manatu Manatu I lo ta whaavae ni te iwa malepe O na tangi ai lea o le fatu ale ele ele So fa inai tua Sala tonga samai Vao fitanga to fa dai tua ile ando famoni ia Samoa Tau vivi ina maua so ai whaasiti Ao aia le matangi u so e whailonga te sa indi Rei ngalo le alofa ia sulu I lo sulu ngā titi Na e mawala ia o le ala e anga I le tini To fa idai tua Sala tonga samai le vao fitanga Samoa Ia, o lea ua tūlai mai tātou te misuma tonu minute te ai nei li tūlai balu.
O le isia tātou pese moni mana o lea so o tuai. Ia, o si mai ai whaafonga. Ia, ona ua whaale maua fo ile Suasua o le na sangaina. Ia, ponita ia, o le pese nei na e sangaina. O si mai whaafonga. Ia, o le ese lea o le tūlanga ua iai, le tapenanga fo i o se whainga malo fau o lo tātua tunu o ile ne mai tau. E oi. Tūlanga esea, a manatu i taimi umawai. I sa pia i la tau e olo tea upu whai o malo, ia mai la tau whasa tau muri ai mo na o sina vaenga o tangata to aititi. Sa ma whai ona follow up e ma tau muri ai tūlanga lea o le tapena ina o whainga pālota i paia inga o mawai atu. E pei o
o le tapenanga ese lea ua iai tātou i le nei vai tau. Ua oa i le whanawiti. Ua tala noa. Mai lava i a i lātou ua mātutua o lātou soifua se i oa i le whanau. Ua a whaina umalangona ma manatu i le tapenanga o se sailinga o se whainga malo fau o le tātou tunu. Po whea atua iai. Pe tūla i mai se whainga malo fau. Pe te tūla i mai pea i le te inga o le atunu o le whainga malo ua whase furu tausanga o lātou se e iai. O le tūlanga ese le nā o le ni mai tau ma lo tātou atunu ma lo na malo tuto tasi. Ina ua o le pese lena talo sanga mai po nita lena utou whaafonga mai ei. E pe ina a mataina o na o i tau alu manga o maenga o le malo. Māmana ia ina e avea o se pese whaapitoa mō sauninga le malo. I le teimi o tūla i mai le fionga le totori, to filau eti alsana. O te mana tua le lei le teimi na tu malo ai le fionga le totori. Ua oa le teimi o le ave ailo na tinu maliu e lango mauma. E tālo mo le pesele. Masalo ana whaapea o le pese atoa na pe pese isi ufofonga ma o le malu o le malo. Ailonga e mawhaio na uma o na usu. Leanga e le mamau e se ale mea na ia ele wha ili pua li malu o le malo. Ma le mea na o mātou api ai. E langona le whanua noa leanga o le fionga i le totoali, i le fionga a tofilau eti alsana. O ia le nana peina whaauru whale ina le pese lea e whaai uai ma usu i le taimi o ni whainga mea te telea le atunu. Po se tūto tasi a e tau whaai uiu o le aso e tapuni ai. Ia, e te tau ana i e se vaenga o le sauninga ma le polkalame o le nā aso e le pese lea. Ai le io o le taimi e usu ai le pese a le whakasa e masani o na whata ape ai ma whatu ua ai ni sauninga te tele. Ia uho ai tono fo i opu whai malo. Ai ina ua tāna le pese lea. O le whetā ngisi. O le mea lana o matawina. O nai leo leo. E feu la le pua le leo leo ia ma le malingi o loi mata. Nea laua ma vai atu le to ali o le na ia tō le pese le i te tono o sa uninga le malo. Ai pi o le ae whaau au e ta mali i fo o le atunu o lo i to tonu o le mautafono ma upufai o malo e ala i le fono usuan. O le me moni fo. O le pese ale na tau ave mai fo e ale HRPP. E whaaiu ai ala tō por kalame. Le fo i lawa tūla i mai le maenga o le whaatotua i le tua sa ma utasi. E le mawhai au na o la tū ave seina. E le whapela ua whau malo le whaatotua i le tua sa ma utasi se pese na masani ai le HRPP. E le ai. Le anga o le anganga moni le na tōi na i le fianga le to ali le pese le tonu o whainga mea o upu whai le ale malo. Le anga a manatu iai. Ia, ile mamao le sila le na whatuina le pese. Ma avea ia o se pese le kalisia le whakasa. Tūranga lana. Le fo ila ua ali mai ai le taimile nei. Se vai o ai au fai pese fo ie groups la itia au fai pese. O iai fo ilo la tau anganga fia pe pese ai. Le fo ila ua i na whaatu fo i talu le sa ua le COVID-19 mareiva.
Le foi la ua fafau ai nei au foi pese whapea. O le pese alea. Tā penanga o le whainga pālota, man wha moe sa ili se malo fau pe, tū mau pe le malo tuai. O le ape ua ola I whatu maanganga o tangata taito o tase o le tunu. O le mele ese aile, tā penanga o le ni maita. Ia, o tū ana maanga le atunu. E mo o masa afi bea. Ina ia, sanga whatu mawina bea. Na so ai Malaysia tato pese le pe ona tal sangaina ia o si mai e whafo. Sa mo le nu le fo
since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi pipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. Ile Ea Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach, ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502-252 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afi mau ole tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau fa pito i te tonu Bai ima sae pa pe o se pomo Le la mai loa ole tama se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me mauari. Talo fai, i ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka male, i o le matua a inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. Ole na fona tofala avotu au petisila fia le fale lelo au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua mai nei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tangatalo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de limona lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Le unanga le nā le sunga ia Rupio, ma te whalatua ia fau, ia e pe o nā utou whaafonga mai ai, ia e te maua iso se vaenga umalawa ngāo sia i nai tāu mawha lo tātou tunu. Maua i fui tau mawha vela i le weekend, as whareile as tō nai ma le aso sā. Ia, leo tūlai mai tātou teimi, toi luas fulmarima minute na tā leo le tūlai ba. Ia se whaasol solo atu pēna i pese mone manao, ia u whaisi tele mai, ia leo toi lama le tātou teimi. Ia, sunga ia whai, brother, yeah, pesen nei na tar sangaina. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. Sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality.
tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi, o le vina lea i le langi. Ai ngā manu tai tasi, tu mai lo ao, ta pepe se fatasi. Ia, salo whaamuriina, e uso ia wha i tu sai o si ufonga mātango fio le whionga ia whanana ia ma le pese lau i loa le nā ia e pe o na tāno sanga ina. Tua lua suku mar 5 minuta o na tā leo le tūla iwa. Ai, o toi mana tua ne teimi o le taa mau le pa i o le atunu. I le afuanga mai o le maua pule. Lango ina e tū mua o na ave whatasi le o le mau. I le sā wao li papai. Taimi na tuli e se ai o tātou tangata ma taa mau ai lo tātou atunu. Ia, e te tau a i so se sā moa i le vai tau le nei. Ona toi tō mā natu iai. Fai mai le tala wha mo moi loto. E sautia malaina i le mau tupu matamali i o le atunu. Feso e na i solo e leo New Zealand, fita New Zealand i whana. Ai o le mea e ofu ai le loto te tele o le tu pāo tamaitai. O tai to o lua o nei to ina ia e tābau. Ua peia ua lewa o na masani malalatu no nofo whaatasi. E le iloa e lafi na i ta mao le atunu e momoli o latu lava e le lea ia latu wā tai to lua. E oa i le vaitafe ma vaita e le inao na po e na masani e whai i tanga lava na i tina. E su e fita. Tu fesili iai. Fai mai o le mea na mafua i na e vaveo na o ese le wali i ma le whaamasino i na o nai tinape a fai ala tau tanga lava. E para lava vali i vani o le whaafonganga. Para lava vali i tina. Whafine. Ma tuli ese alu langa. Ia, na vavele na o ese langa i le mala mai. Fita papai. Tala na ilo mātua ma nei whafine. Pio na mafuanga
Ai o tava aila iata ma le whaamatalaina. O tūlanga na sai ai. Nā se sila fia, ma se sila a o se fina ngalo o lo tātua tunu. Ai toi whapena ai le ni vai tau Samoa. So ai moresi e tātua pese leo na talo sanga ina fo inisio le au mafuta le ni e fiafi. Leo wa tūlai mai le tātou taimi tos fulu mara fitu minuti o na tā leo le tūlai wa. Ma tauina toi lua se fulu ma le lima tātou minuti o toi. Ia, ma ni nai se kone. Tau mwhai pia e wha mai atu, ma tali atu i mana onga o i lātou sa tālo sangaina tātou pese. Ia, ona ua whaifo isi tele o pese o ilanei a fiafi. E pe o se wha manatu, o se wha emo fo i se toi rewind tasi ai, ma toi wa ai i tua ma fau o le tātou atunu i nei vai tau, pe o le tala le no wha amtala ina atu.
Lo se tala na whawhatu e sui fōina. Le ia mana o mia ni tala anga o mene ia nga i le official tourisi sa mo e su e mai ai. O lo iai fo i mata e wha amau ni ai. Le anga e le toi fia mana tua ia taimi. Manatu iai i le vevesi ai o lo tātua tunu i nao na pō. Ia matala a ave mai. Ia e ele manatu. A tonu sa feo lolo na aso. O le ase wa ainga i ai fia. Pe ato e tupu i nei aso. Le ase tala le HRPP. Ai e fia o i ai loutou a inga i tūlanga ia. Pe a whaia ai o ina wha te telele o atu pea, wha te telele o atu pea saina i lo tātua tunu. Pe ato e tūla i mai loutou vaenga fia. Ioi. Ana wha e mua wha pena. Le anga e a mala e le manatu o le tangata Samoa e na nau pe to e mai lunga i le vaenga lea. O le tūlanga le nai toi o ita. E wheo lolo la ia, fika fo i New Zealand, ma lau papa e ngā so e kukuli a kua i lo mākua mao. Ona o le mala mai ngā ngana na i lo mātutua. Na wawe eo na au ese. O sainga. Ia. O le atunu pito e sili o na le mafau le lalolangi nei. E se vai e o ai i ano tangata ola, ua whai e ia. Tau mafa. Mani le whaafonga. Ia, e leina o se wha manatu al si ufonga le tai au fau, ma le porkalami o le sa awhia le Fai'oa i le tūlanga le na. A fia o ola i tātou. Ia. O le mea e pi o mauti noa i le newa i tau. Wa lewa o na anau mai ele komisina o le tūla i mai nei. Le atu nuu ina i toi whaafo i atu la au malosi. Le whai ala e lea mai tala e le mauti noa le lei. Au, bo saulava, i wha matalanga. E wha pea, o le hafo o toi tau nuu i Samoa, le isi container o whana na o M16 slapa. Ai avianga i le ofisa o malu o le malo. Fuala i le malanga se lau no se funu ma le lima sa ina ia o atu i Samoa. Ia, e pe e fōlinga mai o loo iai ma le whapea mai vui il tātou mawhtanga i le nei aso. O lawa amata mai vai tele o na whaali ali atu ngā luenga o le wafu le vai usu. E ui ai na tātou mātawina le unga le whainga pālota le nai tu malo. E le i titi whainu mera o pālota a le whaipule le o toi tūla i mai o le nai tu. O lona winga ali ni mai ai. E le lango ina e tangata o le tu malo le wafu. Ia, ai a whapea la e mana o pea lo tātou tunu o o lo lango pea il vaenga lea. E koe mo moe i le pongi saamare utia e namu i le wao matua. Ia, o angea i ngā whai. Ioi. Ai o le aso ai lo Malaysia tātou pese le pe ona whaatūranga mai le au insinia le nei fiafi. As we are in this time of turmoil, I remember when I was a little kid in the islands, when things got crazy, my mom would sing this song to us. It's an old Polynesian hymn, and she would sing, Ole Toto, O Yesu e moale filemu. And the translation in English, only by the blood of Jesus Christ can we find true peace. Then I thought to myself, I need peace. We need peace. We need the peace of God to come into this time. So I called up some of my friends and I said, hey, would you guys learn this Polynesian song
And would you guys help me record something that will bring peace into this world that is full of chaos at the moment? And they said yes. And what you're about to hear, I could have never anticipated. A people that is not my own is singing the songs of the islands. So as you listen to this, may it bring peace to your world. Ala ma vevesi, ma vesinga o le lalurangi nei o iai i le nei taimi. Ia, o le toto lama lea. Mauai lo tātou toa malie, ia mai whita ma toa tū ngā o le soifuanga nei. Tō tāsia tātou pesele te toi ia, e whetau i le leia ma le tātou taimi lea o lo iai. Ia on tātou tau mamailo lea. Sumai lara whafo. Manu to my
Ia, o le nasa au tu whaafonga mai e le pese le fionga ia whaalawhitele whale whatu e nari e pe ona taina atu ia sa mori mana o mai ei nisi fo o le tātou o mafuta. Ia e pe u tūlanga ese whai aia e moni lava e wa ese aia tau le manga fo o le nei vai tau le tau sa idia o se whainga malo i ta ia lo tātou te nuu le isi lima tau sanga o paia inga fau o le atu le mai. Ia e pe o isi ae malo a le whaamapuna mai whafo le le fifia ma le ita e ala i upu ma manatu e whaali. Ia o isi, ia, o le au tapa i le atua, le aua, o pe ua o le afoi o le fitu pasene o pese o le ni afi ma le, ia o ea e mori mana o mai vi inga o le atua. Ia, o le tūlanga ese le nao tapenanga foi o le tātua tunu une ne mai tau. A o aise a tātua wō iai. Pe a whailava o ilo tātua tua, upu tātua te olai. Ia te nane o lona alofa e whato o mali eina, whaafile muina ai. Ia le loto fe meme ai, po whea le a whai iai. Ia le tu malo pea o le loto, ma le nganga o le sa te ia lo tātua whainga, tātua tunu, ma le whainga malo te meo mai. Ai, o le tātou, o le toe pese muri alea, mo ia, pese muri alea, ia, ona ta puni lole o le whalusio le nipo. Se mai lal whawhangata leni, ia, ta mai ta i leo nā whanua, ia o le a momoli atu a wā, lau whawhanga mai. To
taleni ye pia ona fai atu ia o le paila vai le si ale ti a le tu ia tua e pe ona te talo mai e tātou pese e finangalo ia ia o tau faa a ua tātou temi ia ona o le manatu fo i le tātou mana nofo ia ai tonu fa pena atu ai le momoli ngā tungo le pese na e talo sangaina ia ona e leo toi te lese tātou temi o tutoi ai i le whaeroa i mai o a inga e iwa ia le i whaaftai tele o le nai te sila fia mai lo nei fo i whaatau wa a inga ia ai ina nei e pe mai ua ia nisi manatu ia ai whaaftai o le nai te wha manatu mai ia o le mea fo iwa whai fo si mātutua i le nei vai tau ia ua tau le manatua ai ia tūlanga e whaaftai o le nai te wha manatu mai lo tātu sotanga ia ai o le a whilo i pea ona wha mautu ina fo i leo ia tūlanga e whaaftai tele lava i le saunuanga mātongo fia ainga ia alofa tele atu se uso ia wili ua mai fo i le whilo inga i le nei taimi ua lam whaai u le tautua alo whai nei ia ai whaaftai tele lava i le whaavanoa mai o taimi ia maleangang fia o no le whangia fo i le tua lo soifua taina ne fo i le whaletua ma le no whaalo whaaftai le whaatasi mai ai o te alo whatele atu mo e brother o le tūlanga i tū maanga o whawhiawhianga e mise o le tātua tunu. E masani ao na nau tangata e whaola se whawhiawhianga. Sau noa mai loa se aunga whapae po se tau poupo i lama e se tamaitai o le a sau noa. Ia ta te whaalongo tua i le mala au fo i wha malo si siva tangata lalo mai le nei aso le atau whai ui ule tau tua si ufongo le tai o fau mala na porkalame o le sa afi le Fai'oa fatoa o maua ia leo le upu fau lea masalona o le tele o swinga i nei vai tau le COVID-19 ma le iwa umatua ia mai le swinga tele li lanulangi ia whaatasi ai la ma le mautonu o manatu po feo tūla i mai ai lei po le leanga e pe o le upo le whare hito siaki mai whanga i sawai i le tau whaoina o le mai ma le mangalo i upu whai o le malo Samoa tutotasi pe o le a tafe mai se vai mangalo mo i tātou i le nei mai tau ia po le a tafe mai pea le vai sualua ia ona tātou tofo atu le ua matua ona pea i se teimi oma masalo swinga ia o mafuai ona maua le maloa chief tapunu ese fo ile whaola siva le o lalo atu ia masalo le tele o swinga i nei aso a tapunu ai whaaftai o le o maua fo ile le sona o le whaola siva lea o le lalo atu o le lalo mai ia ma manua e umala tāpor kalame le tui e le maua se a wa onga tā ua fo ili nei fiafi whaafitai ia o tūlanga o le tātou mawhitanga i le nei aso ma le porkalame pe ona le tātou alala i le nei po ia e le i titi le nganga whaafitai o le ua te anei leiva i minute e ono, ia a ua mātau atu fo il tātou taimi olo te toe lua nei minute olo a mai el Facebook, ma se kone, ia ona tātou tau mawailea. Ia o le taimi le nei ma le lao le leni whaitua se mātou tala, whaaftai luto lango mai, o le mafuta ma le whaatasi mai o sa unuanga whaafei loai, whaatalofa, o le whaamalo, o le whaamanuia e le ititi o mātou loto, mo le tuele nganga whaaftai. Ia, o no mātou whaapea atu lea ia, e fia pese pea mo e sa moa,
Ia ai ona o taimi whaatūranga ina o por kalame whapene ia ona ia ilo le manatu ia o le a poa i nele tātou pō ai ele ititi le ngang whaaftai le tātou maaftanga mana la whanga ai mātou te wha marulua te fo ia pe ai eise pati ua sala po se leu le ni o unanga i le tātou maaftanga le ni pō ia o le atua lava na te sila fia ia mea umai o tō whinangalo ai meise o so mātou tau tua le au ia wha mangalo mai mātou i sa mātou anga o le tau la uru lau tō sila fia i lau tō sila fanga ia au se upo foi o le tau tamali i lau tō sila whaafonga mai ai talo pe i le tua ia mo lau tō soifua Samoa ia te nane foi o lau tō tāpo inga mau ia a o alo ai le whaamsinonga i tūlanga uma e pe o na tau sa i lia i lea me o tonu o le atua i na ia maua se vai mangalo e wha tofu sia ina ai ma wha tau ma whai ina ai lo tātua tenu i se vai mangalo mai le langi lo nā lofa i talia ai o tātua tālsanga i na i ta ina lo tātua tenu i lona file mu ma toi wha fo i Samoa i lona sa o tonga e pe o na iai a o le nei pō ia au tau ona nei le whionga le whaatonu o lo tai le soa le sunga la wao ia tuila e pasua whaaftai sua ia maa nei o le au na vai o soi fuaina Setu Suasua ia soi fuaia mai Manuia Samoa e le nipo. Samoa e matalasi ua sio mia elesami atu mangalanu lauava mea i pia o tangata la usa moa ea mea tua elo pahavai e monilea lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi La tau e i le kueta e mawhana po i le vevela so se me